Tapu ki he matāngahu ʻo e kilukilua, ko e fakatou mafi, ko e helo ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata. Tapu ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Pauʻutukuaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, pea mo e fuifui lupe ʻo loto palasi. Tapu atu Tama Pilinisi, Tama ko Tungī, ko e fakaʻofoʻofa langilangi kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi Tonga ki he taʻu 2024, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Falefisi. Tapu atu kātoa ki Lopaukamea, Mafi, tō ki Manamoui, mo Haʻa Matāpule. Tapu atu Ngungu Tauʻatungi. Tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, ka ko e ʻEiki Minisitā Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua, houʻeiki Minisitā Kalauni. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pulonga ʻa Tonga ʻIki mo Haʻa Lotu. Tapu atu ki he kau tokoni palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku ʻo e Kolisi Tonga mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kautaha Tutuku. Tapu mo e Sea, Kautaha ʻa e Mātuʻa mo e Kau Faiako, Sunia Fili, mo hono kōmiti pule. Tapu mo e Pule Ngāue Leʻoleʻo, Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga mo e Ako Ngāue, Kalafitoni Lātū. Tapu atu Kalo Mafi, Talēkita ki he Vaʻa ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu mo e tangataʻeiki talēkita ʻo e Kolisi Tonga, Sekonaia Tuʻipulotu, mo e kau ngāue ʻo e Funga Mana Moʻui. Tapu atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa, kau tauhi fānau, ngaahi kaungāmeʻa ʻo e akoʻanga ni. Tapu atu Makehe Nōpele Nuku. Tulou atu. Tapu makehe ki he kau ngāue fakamafola lea mo e ʻata ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Kau matāpule, kau mai fānau ako lolotonga. Fakafetaʻi pea ʻoku tau haka ʻi he langi kuo tau, ʻi heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni, ko hono fakaʻilongaʻi makehe ʻa e lavameʻa ʻetau fānau ʻi he tapa kehekehe ʻo e ako, ʻikai ngata pē ʻi he fakaʻakatemika, ka ko e tapa kehekehe ʻi he ʻapiako ni. Hangē ko e sipoti, ngaahi talēniti kehe. ʻIo, ko e ʻaho eni naʻe fai ki ai e fakatētē, ka ʻoku moʻoni pē lau ʻa e punake, ko e pale ʻo e mā ʻoku maʻu he kakava pē. Kātoa ki Lopaukamea, tuku pē muʻa ke ʻatā pea ngofua ki he motuʻa ni, ke fakahokohoko atu ʻa ʻetau polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi Tonga ki he faʻahitaʻu 2024. Tuku muʻa ke kamata ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni ʻaki haʻatau lotu. ʻE sipela atu ʻe he matāpule lahi, kuo fakakakala ʻaki ʻa e hingoa Mafito ki Mana Moʻui, ʻEnesi Manatuʻofa ki Malaʻekula Pasifiki Tonga, ʻa e himi ʻuluaki, himi 76, Ring the Bells of Heaven. Hili ko ia, toki fakaafeʻi e faifekau ʻa e kolisi ke ne fakakakato ʻa ʻetau lotu. Mālō. Our opening hymn for today's prize-giving ceremony is taken from the school's hymn book, hymn 76, Ring the Bells of Heaven. I ask, please rise. Ring the bells of heaven, there is joy today for a soul returning from the wild. See, the Father meets him out upon the way, welcoming his weary, wandering child. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud harps ring. 'Tis the ransomed army, like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Ring the bells of heaven, spread the feast today. Angels swell the glad triumphant strain. Tell the joyful tidings, bear it far away, for a precious soul is born again. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud harps ring. 'Tis the ransomed army, like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Amen. Fie fokotuʻu atu ha folofola, fai ʻetau lotu mei he 25 ʻo e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lea ko eni. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi founga, ako kiate au ho ngaahi ʻalunga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita, he ko koe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu. Ko e ʻEiki koe ʻo e ʻunivēsi, he ko e Hau pē ʻo e ngaahi hau. Pea neongo hoʻo ʻafio he taukakapa fau, pea ʻoku kilukilua ki heʻemau vakai, kae uoke. Kuo ke afe ʻi taulalo ʻo hoko ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻo ʻemau kiʻi kātoanga ni, he ʻoku ke ʻafio heni ko homau ʻOtua. Fakafetaʻi, ko ho poto mo ho māfimafi, kuo ke momoi mai, Pea kuo finangalo ai ʻa e Hau ʻo Tonga, ʻa e tama ko Tupou Ono, ke mokoi hono finangalo, ke ʻinasi hono kakai ʻi he ako pea mo e poto maama fakaʻotua. Hākailangitau ai ʻa e Kolisi Tonga mo e funga mana moʻui ʻi he kātoanga, fakafetaʻi he ngāue kuo lava, he ikuna kuo fai. Kuo meʻa ai ʻa e tama ko Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ko e Kolisi Tutuku. Ka ko e fakalāngilangi e fakahounga lavameʻa kuo fai. Fakafetaʻi, meʻa Lord Nuku, mo e houʻeiki ʻo e fonua, ke fakahounga e ngāue ʻosi kia velenga kuo fai. ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku. Pule Ngāue Leʻoleʻo, Grafton Latu, Talēkita Pule ʻo e Kolisi Tonga, Sekona Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā hono kau ngāue. Mafi Toki Mana Moʻui, kae ʻumaʻā e kau ako ʻo e 2024. Houʻeiki Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau. Kuo mau kau fakataha ke fakahaaʻi ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi heʻemau ikuna ʻa e taʻu, pea ko ʻemau lea ia, ko e ʻEiki pē. Fakamolemole ʻalā Hoʻofio. Tautapa lotu ʻoku mau fai, ke fakamolemole ʻa Hoʻofio. Ko e ngataʻanga ia, pea mo e lelei ʻa e tangata. Pea moʻoni pē Pēteliake ʻo e pongipongi ni. Fakamolemole ka ke fai tāpuaki mai ʻa e Hau ʻo e fonua. He mokoi hono finangalo, he lotu pea mo e ako. Pea kuo meʻa ai e tama Pilinisi Tungī ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku meʻite ʻa e ʻōhaikula ʻo e funga mana moʻui. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua Māfimafi, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fakapulupulu mai ha monū mo ha tāpuaki he poto mei ʻolunga, he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tāpuaki mai Lord Nuku, houʻeiki ʻo e fonua. Talēkita Pule Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā Talēkita Pule ʻo e Kolisi Tonga mo e kau ngāue. Sea e PTA, kau tauhi mātuʻa, kau tauhi fānau, fakamolemole ʻa e ʻAfiona, tāpuaki fakataha kimautolu. ʻO e ʻaho ni, ke fakahaaʻi ʻa e hounga ki homau loto, ʻa e toʻo fatongia kuo fai ʻe Mafi Toki Mana Moʻui, kae ʻumaʻā e kau matāpule, mo e fānau ako. He tau mai ʻana e faingofua ʻa e taʻu mo hono fonongaʻanga. Ka neongo naʻe hangē ʻa e ʻaho ni ke tuʻu mata matangi, ka ko e ʻEiki pē, pea ʻoku mau fakafetaʻi. Neongo e nounou e fakakaukau mo e poto ʻo e tangata, ka ʻoka akoʻi ia ʻe he ʻOtua, te ne lava pē ke aʻusia e hueloʻi maama ʻo e maama lahi, ka ko e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu, fakaʻilo mai ho ngaahi founga. Ako kiate kimautolu ho ngaahi ʻalunga. Tataki kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita. He ko koe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo e kātoanga ni, ke fakahounga ʻa e fakafetaʻi ni, ke fai mai homau maluʻi mo homau tauhi ʻe he ʻAfiona mei ʻolunga. Tau kātoanga mo koe, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻi hono kamata lelei ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ʻaki ʻa e loto lelei ne tau toki fanongo ki ai. Ko e lea talitali, te u fakaafeʻi heni ʻa e taha ʻo e kau talēkita ʻo e Potungāue Ako, ʻoku ne tokangaʻi ʻa e vaʻa ʻo e Human Resource, ko Kalo Mafi, ke ne fakakakato atu ʻa e lea talitali. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e Hautoka ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono. Tapu pea mo Queen Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ka ko e tamasiʻi pele ʻa e Funga Mana Moʻui, Tama ko Pilinisi Tungī. Tapu pea mo Lord Nuku mo e houʻeiki e fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea, pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku fakatapua mei he ngaahi kupu pule ʻo e fonua. Tapu mo e faifekau ʻo e kolisi, Faifekau Pulonga ʻa Tonga ʻIki, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu pea mo haʻa tauhi fonua mo haʻa matāpule. Tapu mo e kau pule ngāue ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, mo e ngaahi ngāueʻanga kehe. Tapu mo e pule ngāue leʻoleʻo ʻo e Potungāue Ako, Kalafitoni Lātū, mo e kau taki ʻo e potungāue. Tapu mo e puleako, kau faiako, mo e kau ngāue kotoa ʻo e Kolisi Tonga. Tapu mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e kau kolisi muʻa. Tapu mo e Palesiteni ʻo e kulupu ngāue ʻa e mātuʻa mo e kau faiako, mo e kau tauhi fānau. Tapu ki he sola mo e vūlangi, kuo mou aʻu mai ke tau kaungā kātoanga he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea tala mo kapui, kau hūfanga he talamalu e fonua. Mafutō ki mana moʻui mo e kotoa e fānau ako e ʻapiako Kolisi Tonga. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kau hao atu ke tongia e fatongia ʻoku te lau tāpuaki ai ʻi he pongipongi ni. Ko hai ʻe lea, ko hai ʻe ofo, he kuo lau monū e funga mana moʻui ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Kuo tonu e ʻuta, tala pea ngali mo e foʻi heilala kili toto, hoʻo toe afea mai hotau ʻapi ni, ke mau taumuʻa ai mo e fānau ʻi he kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi Tonga ki he 2024. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi e maʻu koloa. With all protocols observed, Your Serene Highness Prince Tungi, distinguished guests, ladies and gentlemen, I have the distinct honor and privilege to welcome you all to the 2024 Tonga College Prize Giving Ceremony. Thank you for being present for this auspicious occasion, which, although conducted every year, somehow never grows old. Another year passes as we witness the growth and advancement of our children as they step into the future we have all had a part of preparing them for. Siʻi ngaahi mātuʻa, puleako mo e kau ngāue mateaki ʻo e Kolisi Tonga, pea pehē ki he kotoa ʻetau fānau. Kuo tau ikuna e taʻu fakaako ʻo e 2024. Ko e ʻaho ni, kuo tohi ʻi he loto mo e maka ʻo e manatu, ʻaki hono tāpuni e kupu ʻe taha hoʻo tohi talanoa ki he hala fononga e taʻu kuo maliu atu, ka tau hanga atu ki ha hala mo ha peesi foʻou e moʻui ki he kahaʻu na. Siʻi fānau, ko hoʻo tuʻu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ngata pē hoʻo fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi ngāue lahi naʻa ke fakahoko. Pea ke ikunaʻi, ka ʻoku ke fakafofongaʻi e ngaahi ʻofa tō matakakano ʻa e ngaahi mātuʻa mo e ngaahi fāmili. Pea pehē ki he mateaki mo e līʻoa e siʻi kau faiako, mo e kau tokoni kotoa pē ki he feinga toʻa ko ia naʻa ke fakahoko ʻi he 2024 ʻi ʻAteleni. ʻIo, ko e tala ki he fonongaʻanga, naʻe kau ai e tulifua ki he lelei mo e ikuna. Pea naʻe ʻikai mamaʻo ʻa e fakahekatangi ʻa e folau ʻi he taimi lahi, pea mo e ngaahi pole ʻi he fonongaʻanga. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻikai mamohe ʻene ʻaloʻofa ongongofua ke tau ikuna ai e ʻānaua mei ʻaneafi. Siʻi fānau, ʻoku ʻamanaki ke mou hoko atu ki he ngaahi akoʻanga māʻolunga ange. Talamonū atu kiate kimoutolu, pea ke mou loto lahi, moʻui fifili, pea ke faʻu fale ʻa e ʻofa ʻiate koe, ka ke ikuna noa. Tau hanga atu ai pē ki he taʻu foʻou na mo e ʻamanaki lelei. He ko e ako, ʻoku ʻikai fakangatangata pē ki loki ako, ka ʻi he potu kotoa pē. Siʻi kau tauhi fānau, fakafetaʻi e poupou mo e ʻofa fānau. Siʻi kau faiako, mālō e teu tangata. Fakatauange ke tau maʻu kotoa ha ʻaho kātoanga ʻoku fonu kelesi mo e laumālie faka-Kilisimasi. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Fakamālō heni ki he Talēkita ʻo e Human Resource, Kalo Mafi, heʻene fakakakato e lea talitali he pongipongi ni. Tama Pilinisi Tungi, ma lotu maʻafu pea mo e kau fāfe. Ko e taʻu kotoa pē, ko e taha e ngaahi konga mahuʻinga e polokalama ko eni, ko hono fakaʻilo atu ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi ngaahi mātuʻa mo e ngaahi kuku fekauʻaki ʻo e ako, ʻa e ngaahi ngāue mahuʻinga naʻe lava ʻo fakakakato lolotonga ʻa e taʻu. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, te u fakaafeʻi e tangataʻeiki talēkita ʻo e ako, Sekonaia Tuʻipulotu, ke ne kātaki muʻa kae fakakakato atu ʻa hono fakahoko atu ʻo e fakamatala fakataʻu ʻo e akoʻanga. Tapu ki he hau fakaleveleva ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu ki he Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga, ko ʻEne ʻAfio Tupou Ono, Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu. Tapu mo Pilinisi Tungi, ko e Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Ako Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Tapu mo Lord Nuku mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, Honourable Huʻakavameiliku. Tapu ki he Pule Ngāue Leʻoleʻo, Grafton Lātū, pea pehē ki he kau talēkita ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu ki he Sea ʻo e PTA, Sunia Manufili. Tapu ki he kau ʻatamai ia he malaʻe ʻo e ʻakatēmika mo e tekinolosia. Tapu kia Mafi Tokimana Moʻui, Ngūngū Taua Tungī mo Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakamalumalu atu he toputapu e fonua pea mo e lotu. Kae hao hake hē homou motuʻa sevāniti ke fakahoko atu e lipooti ʻo e taʻu fakaako 2024, ka ko hono tumutumu, ko e hokosia he akoʻanga hono taʻu 142. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he kei taki fononga hao maʻa kitautolu he taʻu ʻe taha mālō ni. Tau matatou feiva e ivi mo e māfimafi ʻa e Laione ʻo Siuta, ka naʻe fai pē hono silaʻi mei he Laione ʻo e ʻUluaki Fā, ke hapai ʻo momoi hake hono fonua ki ʻolunga. Ko e maluʻanga ʻo Tonga, fai ai e ʻauʻauhulu he taʻu ʻo Helengalū, matuʻa ia ʻi hono pou maama, ko e Mate Maʻa Tonga. Kamata e faʻahitaʻu ngāue. Naʻe kamata e faʻahitaʻu, ko e 2024 ʻi he ʻaho 22 Sānuali. ʻAki pē ʻa e palani uike taha ʻa e kau ngāue. Ko e Līfua e Fakahoko Fatongia ʻo e taʻu. Naʻe kamata ʻaki hono fokotuʻu ha vīsone ngāue ki he 2024. Ke fakaʻaiʻai ʻa e fānau ako Kolisi Tonga, ke nau mateaki ki he lelei taha ʻi he tapa kotoa ʻo e moʻui. Pea naʻe toe fokotuʻu pē mo ha misiona ngāue, ke ne taki ʻa e fononga, ke ō fakataha mo e vīsone, ke fengāueʻaki vāofi mo tākanga. Ke fakatupulekina e tangata kakato ʻi he moʻui lōtolu ʻo e tamasiʻi Kolisi Tonga, ʻo tefito ia he faaʻi kavei koula. Polokalama ako ʻa e kolisi. ʻOku fakahoko foki ʻe he Kolisi Tonga e ngaahi polokalama ako kehekehe ʻe tolu. ʻUluaki, ko e mainstream ʻa ia ʻoku fakahoko ai ʻa e ako fakaʻakatemika ʻo kamata ia mei he lēvolo 3 ki he lēvolo 7. Ua, ko e kalasi tekinikale ʻoku kulupu ia ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku nau fakahoko nautolu e polokalama ko ia CITVS, ʻoku fakahoko mei Fukalolo, kae fengāueʻaki ai pea mo e vaʻa ʻi he Manukau Institute. Ko e ua, ʻoku ʻiloa ia ko e franchising program, ko e taʻu ʻuluaki ia ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua, kae meʻapango, ko e tōnounou fakakaungāue ʻo lava pē ke fakakakato ʻa e vaʻa ʻe taha, ko e construction he lolotonga ni. Ko e tolu, ko e fakataha ʻa e konga mei he mainstream mo e konga mei he tekinikale. Naʻe kamata e polokalama ko eni ʻi he 2020 ʻi he lēvolo 5. Ko e aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku lava ʻo fakahoko ia ʻi he lēvolo 3 ki he lēvolo 6. Kau faiako. Naʻe kamata ʻaki e kau ngāue ʻe toko 83. Ko e kau faiako ʻe toko 70, mo e kau ngāue tokoni ʻe 13. Lolotonga e taʻu naʻe kau mai ai e kau ngāue ʻe toko fā, ko e foki mai mei he ngaahi ʻunivēsiti kehekehe pē. Fānau ako. Naʻe fokotuʻu mai e fānau ako ʻi he ʻaho 29 Sānuali, ʻaki e fānau fakalūkufua ʻe toko 971. Vahevahe e fānau ako ko ia ki he ngaahi lēvolo kehekehe ʻo kamata mei he lēvolo 3 ki he lēvolo 7. Pea pehē ki he kalasi tekinikale. Ko e ʻaho ni, ko e fānau ako fakakātoa ʻe toko 835 ʻe tutuku ʻaki he Kolisi Tonga. Makatuʻunga e holo ko eni mei he ngaahi fehikitaki fakaʻapiako, fehikitaki ʻa e ngaahi siasi, ngaahi fehikitaki ki muli ʻi he ngaahi faingamālie ako, faingamālie ako mo e vaʻinga, sports, pea mo e niʻihi, ko e fili tauʻatāina pē ʻa e fānau mo e mātuʻa ki ai. Ngaahi sivi fakapuleʻanga. Ko e ongo sivi pē ʻe ua ʻa e puleʻanga ki he ngaahi akoʻanga fakakolisi ʻa e fonua, ko e sivi ʻa e form 6 mo e sivi ʻa e form 7. Kei kau atu pē e akoʻanga ni ki he sivi ko ia. ʻI he sivi ʻo e 2023, ko e Tonga Form 6 Certificate naʻe lava e pēseti ʻe 44. ʻI he Tonga National Form 7 naʻe lava e pēseti ʻe 89. Naʻe tuʻukimuʻa ai ʻa e Kolisi Tonga he ʻapiako ʻoku lahi taha ʻi he pēseti fakalakalaka ʻo e kau sivi ʻo e 2023. Fānau sivi ʻo e 2024. Naʻe sivi he taʻu ni ʻa e fānau ʻe toko 98 ʻi he Tonga Form 6 Certificate, pea toko 52 ʻi he Tonga National Form 7 Certificates. Naʻa ku nofo maʻu, makatuʻunga mei he kei fakahoko ʻa e ngāue ki he ngaahi fale mohe ʻo e kolisi, naʻe ʻikai lava ai ha ako nofo maʻu ʻi he taʻu ni. Ngaahi polokalama ako ki tuʻa. Kei hokohoko lelei pē ʻetau kiʻi lotu mei he Funga Mana Moʻui. Ko e maʻuʻanga ivi ia ki heʻetau fānau, ko e tokoni ki he feinga ako ʻoku nau fakahoko, pea pehē pē foki ki he fononga ʻoku tau fakahoko. Sipoti, ʻatelita. Naʻa tau kau kātoa pē he fiefia he ngaahi talēniti ʻo ʻetau fānau, pea neongo naʻe ʻi ai e taimi ʻoku tau ongoʻi ʻa e ʻikai ke tau maʻu ʻa e māfana mo e fiefia totonu ʻo e sipoti. Ko e taʻu ʻaki eni ʻe ua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Great Midget, ka naʻe fiefia pē foki ʻa e fānau ʻi he tuʻunga naʻa tau maʻu ʻi he sipoti. Naʻa tau maʻu ai ʻi he ola fakakātoa ʻa e mētali ʻe 40. ʻA ia, ko e polonisi ʻe 14, siliva ʻe 12, mo e mētali koula ʻe 16. Naʻe tuʻu ki muʻa ʻa Moʻungaheloto Leao ʻi he intermediate grades. ʻI he soka mo e ʻakapulu līki, ko e ongo feʻauhi ni, naʻe ʻikai ke ola fakafiemālie ia. ʻAkapulu ʻiunioni, ʻi he under 14B mo e ongo timi ʻi he under 15, ko kinaua pē naʻa na ikuna ʻi he feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ʻi he taʻu ko eni. Kau sikolasipi vaʻinga. Naʻe maʻu faingamālie ʻe toko hiva ke nau folau atu he faingamālie ako mo e vaʻinga ʻakapulu, ko e toko nima ki Siapani, pea toko fā ki Nuʻusila. Ko e taʻu foʻou, ʻe toe folau atu ai mo e toko hiva kehe, ko e toko fā ki Siapani, pea toko nima ki Nuʻusila. Ko e tau ifi palasa, pea mo e tau hiva ʻa e kolisi. Kei laumālie lelei pē ʻa e ifi palasa ʻa e akoʻanga, kei hoko pē ko e fakalahiʻanga ʻo e ngaahi talēniti ki he fānau. Tuʻu pē ke fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e ako mo e potungāue, mo ha fatongia kehe pē ʻoku toe tānaki mai ʻo ka faingamālie. Naʻe kau fakataha pē mo e hiva ʻa e kolisi ke fakakakato e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko mai ki Tonga ni. Faama ʻa e kolisi, ʻuluaki ko e ngoue. Kei tuʻunga fakafiemālie pē ʻa tōkanga, kei lato pē ʻa e maʻu meʻatokoni neongo ko e foʻi manioke hamu pē mo e laʻi lū, laʻi pele, ki he maʻu meʻatokoni. Naʻe hā pē ʻi he mateuteu ʻa ʻuta ʻi he fakaʻaliʻali ngoue ʻo 2024, ʻa e ʻapiako tō vesitapolo lelei taha, naʻe kei fakamahino ai pē ʻe he fānau Kolisi Tonga ʻa ʻenau vēkeveke ke teuteu lahi ki he ako nofo maʻu mo ha meʻatokoni ʻoku moʻui lelei ange. Fanga monumanu. ʻOku lolotonga fakaakeake foki ʻa e tafaʻaki ko eni, he naʻe lauitaʻu ʻa e mavahe ʻa e kolisi mei hono tokangaekina ʻa e monumanu ke hoko ia ko e maʻuʻanga meʻatokoni kiki maʻa e kolisi. Ko ia ai, kuo kamata ke ngaohi ʻa e ʻā puaka mo e ʻā pulu, hūfanga he fakatapu. Falekai ʻo e kolisi, kei hokohoko lelei pē hono teuteuʻi, pulekuki, ʻa e meʻatokoni feʻunga mo moʻui lelei ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e kotoa ʻo e kolisi. Ngaahi langa fakalakalaka ʻo e ʻapiako, ʻamanaki ke huufi kotoa e ngaahi fale mohe mo e falekai foʻou, pehē foki health centre maʻa e fānau ʻi he ʻaho 30 ʻo e māhina ni ʻo Nōvema ni. Lava pē ʻa e ngaahi ngāue monomono ki he ngaahi ʻapi, ʻi he kei tokoni pē ʻa e kolisi tuhu, hangē ko e fale mīsini ʻa e kolisi. Pehē ki hono vali ʻo e ʻato ʻo e ngaahi loki ako, ne fakahoko loto fiefia pē ʻe he kau mateaki ʻo taki ai ʻa Mafutohi ki Manamoʻui ʻo e 2024, pehē kia Ono. Fengāueʻaki mo e ngaahi feituʻu. ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Fiefia lahi ʻa e kolisi he vā fengāueʻaki pea mo e ʻunivēsiti ni. Vaʻa ako vokāsio ʻo lava ke nau fakaʻatā ke fakahoko ʻa e ngaahi silapa ʻo e ngaahi lēsoni ʻoku lava ʻo maʻu hono kau tangata ke nau tokoni ki hono fakahoko ʻi he akoʻanga ni. Ko ʻenau loto māʻulalo ke kau e akoʻanga ni ʻi he ngaahi akoʻanga ki hono teuteuʻi ʻenau kau ako faiako ki he kahaʻu. Siapani. Loto lelei ʻa e ngaahi akoʻanga ʻi he puleʻanga Siapani ke kei ʻomi ha ngaahi faingamālie maʻa e fānau ʻa e kolisi ke nau kau atu ki he ngaahi ʻapiako ʻoku maʻu sikolasipi ako mo vaʻinga ʻakapulu ai ʻetau fānau ʻi Nuʻusila. Kei māfana pē foki ʻa e fengāueʻaki lelei mo e ngaahi ʻapiako ʻi Nuʻusila ke kei kau pē mo e Kolisi Tonga hono toʻo atu ai ʻa e fānau ʻoku nau talēniti ia ʻi he malaʻe ʻo e ʻakapulu ke nau ako, pea pehē foki mo vaʻinga ʻakapulu ʻi he ngaahi feituʻu ko ia. Siaina, kei fakahoko fiefia pē ʻa e fengāueʻaki mo e Lepupelika ʻo e Kakai Siaina, ʻa ʻenau ʻomai ʻa e kau ngāue mei ai ke nau ngāue ʻi ʻapiako ni, hangē ko e faiako ʻi he lea faka-Siaina, pea pehē foki pea mo e vā mo e ʻUnivēsiti Liaocheng he tafaʻaki ki he ngoue. Fakamālō. Fakamālō lahi ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tuku, ki he Feituʻuna Tama Pilinisi Tungī, pea mo hoʻo kōmiti ngāue. Mālō e ngāue lahi. Pea mo hono kātekina mai e ngaahi faingataʻa kehekehe. Tau ʻamanaki ai ke tau huufi ʻa e fuʻu ngāue naʻe okooko ki ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Mālō lahi e ngāue, ko e sio pē foki ki he muiaki. Fakamālō ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, ʻOnopolo Huʻakavameiliku, tokoni, poupou, faleʻi mo e tataki naʻe ʻomi ki he ʻapiako lolotonga ʻa e faʻahitaʻu fakaako kuo tau fakaʻosi ko eni. Fakamālō ki he Puleako, Pule Ngāue, CEO Isikeli Ngaluoko, he ngaahi tokoni fakafaiako mo e nāunau ako ki hono teuʻi ʻo e fānau ʻo e Funga Mana Moʻui. Fakamālō ki he Sea ʻo e PTA, Sunia Manufili, mo ʻene kōmiti ngāue, he ngaahi tokoni kotoa pē ki he ako. Ke fakakakato e ngaahi fiemaʻu vivili ki loki ako mo ha ʻātakai ako ʻoku feʻunga ke lava fakahoko lelei ai ʻa e ako ʻetau fānau. Fakamālō ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo e ʻapiako, Sea ʻo e Kautaha Puleako, e kau puleako, Pule Kolisi ʻAukifoʻou, pea pehē ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e Puleako Kolisi ko Tupou, Puleako Māʻolunga ʻo Tonga, mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē, ʻo fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e ʻapiako ni he taʻu 2024. Fakamālō ki he kau ngāue ʻo e Kolisi Tonga, he fokotuʻu ʻa e taumuʻa pea fai hono fonoaʻi. Pea ʻoku tau ʻamanaki ki ha ola lelei he taʻu 2024. Fakamālō ki he kau tokoni puleako, ongo tiuta lahi, kau faiako, pule faama, pule kuki, kalake, fakaʻuli leʻo ʻa e akoʻanga. Mālō e ngāue lahi. Fakamālō kia Mafitoki Manamoʻui mo e fānau ako, taliangi pea fua e fatongia ʻo ngali tangata ai ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō makehe ki he ngaahi hoa ʻofaʻanga kau ngāue, he puli homou fofonga, kae ʻomi homou uma ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e Kolisi Tonga. Mālō e ngāue. Fakamolemole naʻa kuo tō ha taha ʻi he fakamālō, tuku pē muʻa ki he taʻehāmai ke ne fakakakato atu ʻa e fakamālō he ko ia ʻa e kakato. Kole fakamolemole atu, ka ʻi ai ha tōnounou ʻa e fua fatongia ʻo e taʻu 2024, ko e tōnounou ia ʻa e motuʻa ni, he ʻoku ʻikai ke tuku ha lelei ʻe taha, ka ʻoku fakahoko kotoa ʻaki pē ʻa e kotoa. Tauange ke mou maʻu kotoa ʻa e Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Tama Pilinisi, ko e fakamatala fakataʻu ē kuo ke meʻa ki ai, tauange pē naʻe lelei ki he Feituʻuna e fakahoko fatongia ʻa e kau sevāniti he taʻu ko eni. Tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ki he fakameʻite, pe ko e item ʻuluaki eni ʻa e akoʻanga he ʻaho ko eni, ko e kiʻi hiva ʻe fakahoko atu, pea ko e hiva ko eni ʻoku ʻiloa pē ia ʻi he akoʻanga, toe ʻomi pē ke fai ʻa hono toe akoʻi, ʻo ʻoange ki he fānau ke kei pukepuke mai e ngaahi faʻu ʻa e kolisi. Ko e hiva, ko e Fakalakalaka, faʻu eni ʻa ʻAlipate Tupouniua, ka mou meʻa mai pē ki ai. Fakamālō atu kia Vainikolo Lavaki ʻi hono tataki ʻo e hiva ʻa e kolisi, ko e Fakalakalaka. ʻI he taimi ni te tau hoko atu leva ke kamata hono ui e ngaahi pale ʻa e akoʻanga ki he taʻu 2024, hangē pē ko ia naʻe fakataukei atu he kamataʻanga ʻo e polokalama, ʻoku ʻi ai e ngaahi pale kehekehe mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e akoʻanga, pea ko e ngaahi pale eni ʻi tuʻa ʻe kamata atu ai. Te u kole pē muʻa ʻi he faingamālie ko eni, tamasiʻi Pilinisi Tungi, ke u fie matamuʻa atu muʻa ki he feituʻu na ke fakamolemole muʻa kae fakakoloa ange e fānau ko eni kuo nau maʻu pe nau ikuna e ngaahi pale ko eni ki he ngaahi ngāue ʻi tuʻa. Pea te u kole pē ki he tangataʻeiki tiuta lahi, Falemaama Havea, ke ne kātaki ʻo lava mai ʻo fakahoko atu e ngaahi pale ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē tala fakatapu ʻo aofaki. Kae ʻatā muʻa ke motuʻa ni ke u fakahoko atu e ngaahi pale ʻa e siʻi fānau ngāue mateaki ki tuʻa pea mei loki ako he taʻu fakaako ko eni. Te tau kamata pē pea mei he kau matāpule. Ki he kamataʻanga e taʻu ni, naʻe fili ʻa e toko 37 he talēkita pea pehē ki heʻene kau ngāue, ʻo tuku ki ai ʻenau falala, ko e siʻi fānau ke hoko ko ha nima ngāue, ke tokoni ofi ki he fua fatongia he fonongaʻanga e taʻu fakaako e taʻu 2024. Pea ko kinautolu leva eni. Ko e matāpule lahi ʻo e Kolisi Tonga ki he 2024, fakakakala ʻaki ʻa e hingoa fakatalutalu ʻo e kolisi ko e Mafi Tō ki Manamoʻui. Fakafakataha ki ai pea mo e ipu, mo e cash prize paʻanga ʻe 1000. Foaki ʻe he kautaha ako tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻiloa ko e Ocean Blue ʻo Nuʻusila pea mo Tonga ni. Ko e pale ʻo e melino. Mo e poupou ke kei pātoloaki ai pē ʻa e vā fetauhiʻaki ʻa e nofo melino mo e vā lelei ʻa e ongo ako. Pea mo e certificate fakahounga ʻi Kolomotuʻa, Mailetaha, Kolofoʻou, Tongatapu, Ernest Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga. Naʻe ʻi ai foki pea mo e kau tokoni matāpule lahi ʻe tolu, toko tolu, toko ua pea mei he Form 7, toko taha pea mei he Form 6. Pea ko kinautolu leva eni. ʻUtulei ʻAloitalauavaʻu, Tafahi Niuatoputapu, Havelu Longolongo Tongatapu, Tuʻipulotu Fifita. Haʻafeva Haʻapai, Vainī Fuaʻamotu Tongatapu, Lufa Leisio Kalaniuvalu Foliaki Lapuʻaho. Leimātuʻa Vavaʻu Tuʻanekivale Fotuhaʻa, Haʻapai Folaha Hofoa Veitongo Tongatapu. Pita Valentaine Tavake. Pea ko e toenga leva eni e kau matāpule, fakataha pea mo e Certificate of Appreciation, ko e fakahounga. Sione Hafoka Siunia Malamala, Pangai Haʻapai, Maʻufanga Vainī Tofoa Tongatapu. Vilisoni Mateaki Helotu Telefoni Moʻungaʻone Haʻapai, Mataika Vavaʻu Vainī Tongatapu. Chet Anthony Tilaʻasisi Lauaki, Kolofoʻou Niuafoʻou, Maʻufanga Tongatapu. ʻAngeleʻia Tongatapu Funaki Lekeleka Tōnata Masi. Sione Nau Kuensol Lapaha Tongatapu. Litimani Kātoa Feletoa Leimātuʻa Vavaʻu, Hofoa Fungamanamoʻui ʻAtele. George Tevimeitolu Tuʻikolongahau Kotu ʻUiha Haʻapai, Vainī Vaotuʻu Tongatapu. Manase Naruhito Tongia Teʻekiu Tongatapu. Filikesa ʻĀnau, Moʻungaʻone Haʻapai, Tatakamotonga, Tongatapu. ʻEpeli Kaufusi, Liuaki Meimoana Kauvaka, Makave, Longomapu Vavaʻu, Funga Manamoʻui, ʻAtele. Petueli Lātū, Toutaiola Helotu Mateaki, Pili, Tongatapu. Teniolo ʻAmakalaine, Setaia Taungākava, Haʻano Haʻapai, Taʻanea Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu. Viliami Ngalu Moetutulu Kalaiki, Tuʻinauai, Niutōua, Nukunuku, Tongatapu. Tuiono Sione Faleʻofa, Kolonga, Tongatapu. Sione Havea Hikuleʻo Langi, Kolofoʻou, Lapaha, Tongatapu. Tapukemo ʻOetau Kamisese Vili Ono, Haveluloto, Tongatapu. James Junior Vaipuna, Haveluloto, Tongatapu. Manufili ʻOhonuaʻeua, Lapaha, Tongatapu. ʻUnalotomisi Folaha, Fanga ʻo Pilolevu, Tongatapu. Litiliofanoa Felemea Haʻapai, Mataika Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu. Samiuela Vaihungano Tuʻifangaloka, Veitongo, Halaʻovave, Tongatapu. Viliami Ponapate Junior Folaumoetuʻi, Sapaʻata Niuafoʻou, Tongaleleka Haʻapai, Siaʻatoutai. Harry ʻAisake Kaitapu, Maʻufanga, Haveluloto, Tongatapu. Taufa Penisimani Kavafolau, Houmaʻeua, Vainī, Tongatapu. Randy Jeremiah ʻIsikeli Talakai, Haveluloto, Tongatapu. Daniel Perry Seisini Lepapoto, Haʻalalo, Tongatapu. Sepeti ʻUnaloto Pangopango, ki Pangopango, Taumoeʻanga, Faleloa, Haʻafeva, Kauvai, Haʻano Haʻapai, Nualei, Tongatapu. Tonga Makavemanu Filikitonga, Kolonga, Tongatapu. ʻUtuʻone Leaʻaetoa, Faleloa Haʻapai, Veitongo, Tongatapu. Viliami Maʻu, Kolomaile ʻEua, Haveluloto, Tongatapu. Selemaia Siolaʻa Fotu, Matamaka, Vavaʻu, Pili, Kolovai, Tongatapu. Nicholas Young Tatafu, Pelehake, ʻAlakifonua, Tongatapu. Lātūʻila Vaitoifanga ʻAlo, Veikune, Longomapu Vavaʻu, ʻUtulau, Fasi-moe-Afi, Tongatapu. ʻEiki Fakalāngilangi, naʻe ʻi ai pē foki pea mo e kau matāpule tokoni, pe ko e kau sub-prefect, ko kinautolu eni: Wilson Lelea, Lapaha, Tongatapu. Fakataha ia mo e certificate fakahounga. ʻUnaloto ki Vaiola ʻAfafono Manu, Kolopeka Haʻapai, Masilamea Vavaʻu, Sopu ʻo Taufaʻāhau, Tongatapu. Sione Kealiʻi Keiten Napaʻa, Kahoua, Fangaloto, Tongatapu. Tōmasi ʻUlakimano Fuofuka, Fātumu, Tongatapu. Sione Pasikala Kaitapu, Haveluloto, Tongatapu. Siosifa Selui, Haʻateiho, Tongatapu. Francis Tauʻalupe, Lavengatonga, Tongatapu. Lexington Koleakikava Lahi Tupou, Sopu ʻo Tāufaʻāhau, Tongatapu. Pēteli Songi Lui, Fuaʻamotu, Tongatapu. Leoneti Tuʻuta ʻIsuva Helotu, MJ Auckland, Hoko, Maʻufanga, Tongatapu. Moʻunga Helotu Moeʻofa Leao Lapaha, Talasiu, Tongatapu. Tuʻimoana Helotu Siuniatai, Houma, Tongatapu. Penisimani ʻAke Hakeai, Tokomololo, Tongatapu. Taufaʻao Paea Gibson Liavaʻa, Haʻavakatolo, Tongatapu. Lisiate ʻIkamanu Taulepa, Ofu, Leimātuʻa, Makave, Leimātuʻa Vavaʻu, Nofo Funga Manamoʻui, ʻAtele. ʻOnelangi Faivaʻilo Muli, Longolongo, Tongatapu. Tuʻifua Uikelotu Siunia Tatafu, Matahau, Tongatapu. Venasio Vilitonga, Tofoa, Tongatapu. Siosifa Fīnau ʻAhofono, Tatakamotonga, Tongatapu. Sioeli Christopher Tonga, Houmaleʻeia, Faleloa, Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. Te tau hoko atu ai pē ki he ngaahi pale ʻo e ifi, pe ko e Band Awards. Ko e tamasiʻi ifi fakalakalaka ʻi he faʻahi koaneti, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe ND Teutalōnome Vea mo e kau ifi tutuku ʻo Tonga ni, mei Lapaha, Tongatapu, Wilson Lelea. Ko e tamasiʻi ifi lelei taha he faʻahi koaneti, tamaiki lalahi, fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau ifi tutuku ʻo Tonga ni, ko e fakamanatu ʻo ʻOfa Moʻoni Eric Manu, Longomapu Vavaʻu, Fasi mo e Afi ʻUtulau, Tongatapu, Lātūʻila Tonga Vaitoʻifanga ʻAlo Veikune. Ko e ifi fakalakalaka he faʻahi palatone, fakataha ki ai pea mo e paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau ifi tutuku ʻo Tonga ni, ko e fakamanatu ʻo ʻOfa Moʻoni Eric Manu, Veitongo, Tongatapu, Suvenia ʻi Vailahi, Faʻavae. Ko e tamasiʻi ifi lelei taha he faʻahi laulalo, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau ifi tutuku ʻo Tonga ni, fakamanatu ʻo Tevita Litili, Felemea Fotuhaʻa, Haʻapai, Longolongo, Tongatapu, Lisiate Tutanekai. Ko e ifi fakalakalaka he tafaʻaki ʻo e tānafa, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau ifi tutuku ʻo Tonga ni, fakamanatu ʻo Setaia Senituli, maʻu ia ki Lapaha, Tongatapu, Henry Lui. Ko e tamasiʻi tānafa lelei taha ʻo e kolisi, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Sione Lātūʻila mo e kau ifi tutuku mei ʻAmelika, maʻu ia ki Haʻafeva, Haʻapai, Pea, Tongatapu, Pita Taunisila. Ko e tokoni taki ifi ʻa e kolisi, fakataha ki ai mo e paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Pasanio Taufa ʻo e kau ifi tutuku mei ʻAmelika, maʻu ia ki Matamaka, Vavaʻu, Pili, Kolovai, Tongatapu, Selemaia Siolaʻa Fotu. Tokotaha taki laka ʻa e kolisi, Fakataha ki ai mo e paʻanga ʻe 300, foaki ʻe Sēmisi Tangataevaha mo e kau ifi tutuku mei ʻAmelika, maʻu ia ki Popua, Masilamea, Tongatapu, Haʻano, Pokotala, Haʻapai, Savaiʻi, Samoa, Taniela Tae Mafua. Ko e tokotaha ifi lelei taha he junior level, pale ko e sikolasipi totongi ako fakataha mo e nāunau ako ki he 2025, foaki ia eni ʻe Sione Kealiʻi Keite Napaʻa, ko e tamasiʻi ako lolotonga ʻo e kolisi, form 5 ʻo e Kolisi Tonga. Foaki ia ki Malapo, Tongatapu, Paula Veatupu. Te tau hoko atu ki he ngaahi pale ʻo e sipoti. ʻI he ʻakapulu, tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 13 pe ko e grade 1, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022. Ngāue fakafaifekau ki Solomone. Maʻu ia ki Haʻavakatolo, Mataika, Tongatapu, David Selemaia Lihau Tahaafe. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha, under 14A, grade 2. Fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022, ʻa ia ʻoku lolotonga faifekau ʻi Solomone. Maʻu ia ki Tatakamotonga, Vaka Rival Taimani ʻAisea. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 15A, pe ko e grade 3, fakataha ki ai pea mo e paʻanga ʻe 200. Foaki ia ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa. Ko e kolisi tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi, ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani. Pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni ko hono fakamanatu. Maʻu ia ki Niuafoʻou, Vaini, Haʻateiho, Tongatapu, Lomanitiesa, ʻOfa ki Marshall, Mausia. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 15B. Fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022. Maʻu ki Haveluloto, Tongatapu, Florian Petelo Fakaʻosi. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 16A pe ko e grade 4, fakataha ki ai mo e cash prize, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022, maʻu ia ki Fātumu, Tongatapu, ʻAlekisio Mafi. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 16B, ʻAmina Siosiua Tonga, maʻu ki Tofoa, fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha, under 17, pe ko e grade 5, fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, maʻu ia ki Tatakamotonga, Tongatapu, Paea, ʻIsia ki Moana Taufalele. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 18, pe ko e senior grade, fakataha ki ai mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022, maʻu ia ki Pelehake, ʻAlakifonua, Sione Teuteu Siale. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha he fakakātoa ʻo e fānau iiki pe ko e junior grade. Fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Tēvita Haʻangana, ne Mafutoki Manamoʻui he 2022, maʻu ia ki Niuafoʻou, Vaini, Haʻateiho, Tongatapu, Lomanitiesa, ʻOfa ki Marshall, Mausia. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha fakakātoa e fānau lalahi pe ko e senior grade. Fakataha ki ai mo e paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Tēvita Hangana, Ne Mafu Tō ki Manamoʻui, ʻe 2022, Mauiki ʻAlakifonua, Pelehake Tongatapu, Sione Teuteu Siale. Tau kei hoko atu ai pē ʻi he malaʻe sipoti, ka ʻi he ʻakapulu līki. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 14. Fakataha ki ai mo e paʻanga 100, foaki ʻe Siosifa Tuʻipulotu, ko e kolisi tutuku ʻi he 2022. Mauiki Longolongo Tongatapu, ʻElitai Tonga. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 16, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga 100, foaki ʻe Siosifa Tuʻipulotu, ko e kolisi tutuku ʻo e 2022, ʻUmusi Tongatapu, ʻApiliamu Lui Mafi. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 18, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Siosifa Tuʻipulotu, ko e kolisi tutuku ʻo e 2022, Mauiki Haʻalalo Tongatapu, Daniel Lehaapoto. ʻI he malaʻe ʻo e soka, tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 17. Fakataha ki ai mo e certificate, Folaha Tongatapu, Ulafala Sonasi. Ko e tamasiʻi vaʻinga lelei taha ʻi he under 19, fakataha ki ai mo e certificate, Haʻafeva Haʻapai, Loto Haʻapai, Veitongo Tongatapu, ʻUtuʻone Leaʻaetoa. Tau hoko atu ki he malaʻe ʻo e ʻatelita. ʻI he junior grade, sipoti lelei taha, pea toe mētali lahi taha, fakataha ki ai, pea mo e cash prize paʻanga ʻe 200. Foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa. Mataika Tongatapu, ʻEpalahame Kofe. Sipoti lelei taha, mētali lahi taha, ʻi he senior grade, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga 300, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ʻi Lapaha, Talasiu Tongatapu, Moʻungaelotu mo e ʻOfa Leao. Te u hoko atu ki he pale mei tōkanga mo e ngaahi ngāue kehekehe ʻa e kolisi. Ko e tamasiʻi tauhi meʻangāue lelei taha. ʻAve ki ai e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAmusia Fakakovi Kaetau. Ko e dux ʻo e kolisi ʻi he 2016, fakataha ki ai mo e certificate. Nomuka Haʻapai, Kanokupolu, Ngeleʻia Halaleva Tongatapu, Lomekina Moala. Ko e tamasiʻi tō mo tauhi vesitapolo lelei taha. Fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAmusia Fakakovi Kaetau, ko e dux ʻo e Kolisi Tonga ʻi he 2016. Mauiki Pea Tongatapu, Peni Kalāleti. Ko e tamasiʻi tō mo tauhi mei tō foʻou lelei taha. Fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAmusia Fakakovi Kaetau, ko e dux ʻo e Kolisi Tonga ʻi he 2016. Veitongo, Hofoa, Taliai Tukuafu. Ko e tamasiʻi ngāue mālohi ki tōkanga ʻi he fānau lalahi. Fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAmusia Fakakovi Kaetau, mei Sapaʻata Niofoʻou, Tongoleleka Haʻapai, Siaʻatoutai, Viliami Ponepate Junior Folaumoetuʻi. Tamasiʻi ngāue mālohi ki tōkanga ʻi he junior pe ko e fānau iiki, fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAmusia Fakakovi Kaetau, mei Pea Tongatapu, Bridge Tuʻineau. Ko e tokotaha tauhi holo lelei taha. Holo Lopaukamea, ʻo ʻave ki ai e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he kolisi tutuku, ko Vivian Charlie, ʻoku ʻiloa ko Queen Kautekula, mei San Francisco, ʻAmelika. Maʻu iiki Haveluloto, Tongatapu, Randy Jeremiah ʻIsikeli Talakai. Ko e best barkeeper, fakataha ki ai mo e certificate, maʻu iiki Felemea, Haʻapai, Tatakamotonga, Tongatapu, Penaia Tupou. Ko e tokotaha kuki lelei taha ʻi he fānau iiki, fakataha ki ai pea mo e cash prize, paʻanga 500. Foaki ʻe Sinipata Toumuʻa mo Sinipata Talanoatau, Sitoa ʻo Longolongo, Tongatapu. Fakataha ki ai pea mo e certificate, maʻu iiki Niotoputapu, Veitongo, Tongatapu, Viliami Nepote. Ko e tokotaha kuki lelei taha ʻi he fānau lalahi. Fakataha ki ai mo e cash prize, paʻanga ʻe 500. Foaki ia ʻe Sinipata Toumuʻa mo Sinipata Talanoatau, Sitoa ʻo Longolongo, Tongatapu. Foaki ia ki Faleloa, Moʻungaʻone, Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu, Tonga Makave Tavake. Ko e best lawn mowing student, pe ko e tokotaha kosi lelei taha, hūfanga fakatapu, fakataha ki ai mo e certificate, maʻu ki Haveluloto, Harry Kaitapu. Ko e tokotaha tauhi ʻo loki laipeli ʻa e kolisi lelei taha, fakataha ki ai pea mo e cash prize. Foaki ʻe he kolisi tutuku ko Vivian Charlie, ʻoku ʻiloa ko Queen Kautekula mei San Francisco, ʻAmelika, maʻu iiki Haveluloto, Tongatapu, Ryan Sione Fīnau Talakai. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau iiki, pe ko e junior level, pe ko e best conduct. Foaki ki ai e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he toʻu ako, ko e Lopaukamea ʻAione, Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate. Maʻu iiki Kahoua, Fangaloto, Tongatapu, Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he senior level, pe ko e tamaiki lalahi, pe ko e best conduct. Foaki ki ai e cash prize ko e paʻanga ʻe 100, foaki pē ia ʻe he toʻu ako ʻe Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate, ki Kolomotuʻa, Mailetaha, Kolofoʻou, Tongatapu, Mafitokimanamoʻui, ko Ernest Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga. Tokotaha maʻa taha ki he ako ʻi he junior level, ko e fānau iiki, fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki pē ia ʻe he toʻu ako ʻe Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate, maʻu ia ki Fasi-mo-e-Afi, Tongatapu, Manamoʻui Sebastian Tautuaʻā Konongamuala. Ko e tokotaha maʻa taha. Ko e tokotaha maʻa taha ki he ako ʻi he fānau lalahi, fakataha ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 100. Toe foaki pē ia ʻe he toʻu ako Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate. Maʻu ia ki Folaha, Fanga ʻApilolevu, Tongatapu, ʻUnaloto Misi. Tokotaha maʻu ako lelei taha. Fakataha ki ai mo e paʻanga 100, foaki pē ia ʻe he toʻu ako ʻi he Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate, Maʻufanga Tongatapu, Sefesi Funaki Mafileʻo. Tokotaha maʻu ako lelei taha ʻi he senior level, fakataha ki ai pea mo e cash prize paʻanga 100, foaki pē ʻe he toʻu ako Lopa ʻAione 87, fakataha mo e certificate, Folaha, Fanga ʻApilolevu Tongatapu, ʻUnaloto Misi. Fakalāngilangi, Siaosi Pilinisi Tungī, ʻe lava e siʻi fānau naʻa nau mateaki he tapa ki tuʻa ʻo e ako he taʻu fakaako ko eni. Mālō lahi ʻaupito. Fakamālō atu, Tama Pilinisi, siʻono fakakoloa e fānau ko eni, ne nau maʻu e ngaahi pale ki tuʻa. ʻI he taimi ni, ʻe fakahoko atu ʻa e item ʻa e ako. Ko e item ko eni, ko e ifi eni fakahoko atu eni ʻe he ifi palasa pē ʻa e akoʻanga. Ko e fasi te nau fakahoko atu ʻoku ʻiloa ko e acrobat. Ko e acrobat ko e faʻu eni ʻe he tokotaha ko Dimitri Shostakovich. Pea ʻe ʻi ai ʻa e solo. Ko e solo ko eni ko e solo trombone. ʻE fakahoko atu ʻa e solo ko eni ʻe he tamaioʻeiki ko Penisimani Lātū. Mou meʻa mai ki ai. Fakamālō atu ki he faifi ʻa e Kolisi Sione Hapa, pehē foki kia Penisimani Lātū naʻa ne fakahoko atu ʻa e solo ko ia, ʻi hono fakakakato ʻa e item fakaholomamata ko ia. ʻE Tamasiʻi Pilinisi Tungī, te ta hoko atu he taimi ni ki he konga hono ua e tānaki tuʻunga ʻo e pongipongi ni. Ko e konga hono ua, ko e ngaahi pale ngāue fakalokiako ʻeni ʻetau fānau ʻi lokiako. Te u toe fai pē ʻa e fili matamuʻa ki he feituʻu na ke fakamolemole ange muʻa kae toe foaki ange ʻa e ngaahi certificate ko eni, pea mo e ngaahi pale ki he fānau ko eni kuo nau ikuna ʻa e ngaahi pale ʻi he ngāue fakalokiako. Pea te u fakaafeʻi ʻa e taha kau tokoni pule, Larry Fatu, ke ne kātaki ʻo lava mai ʻo fakahoko atu ʻa hono ui ʻo e ngaahi hingoa ʻo e fānau ko eni kuo nau ikuna ʻa e ngaahi pale ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē ʻi he talaʻofaki kuo muʻaki, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke u hoko atu ai pē ʻa hono ui ʻa e kau maʻu pale ʻi he tafaʻaki ʻo e ʻakatēmika, pe ko e mainstream, ʻi he Form 3, 4, mo e Form 5 ʻa e Kolisi Tonga, pea ʻoku ʻiloa pē ko e kalasi 9, 10, mo e kalasi 11. Fakamolemole pē, Pilinisi Tungī, kae foaki ange ngaahi meʻaʻofa. ʻUluaki ʻi he ʻIngilisi, fakataha mo e cash prize, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, kolisi tutuku pē ʻeni ʻa e Kolisi Tonga. Fakataha pea mo e certificate, ki Falaleu, Taunga, Falevai Vavaʻu, Funga ʻAtele, Tongatapu, kia Lata ʻIotu, Fala ʻo Lolo, ʻo Hala ʻo Vavaʻu, Blake. Ko e ʻuluaki ʻi he Industrial Art, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 300. Fakataha mo e cash prize paʻanga ʻe 300, donated by group called Kolisi Tutuku Funga Mana Moʻui ʻo Uelingatoni, Nuʻusila, palesiteni ko e taha kolisi muʻa ko Steven Mailangi. Foaki ia kia Lata ʻIotu, Fala ʻa Lolo ʻo Hala ʻo Vave, Blake. Toe topu ai pē ʻi he saienisi, ʻoku toe foaki ai pē ia kia Lata ʻIotu, Fala ʻa Lolo ʻo Hala ʻo Vava, Blake. Fakataha, pale ko e foaki ʻe Mali Scholarship, ʻa ia ko e scholarship totongi ako ki he taʻu kakato, ki he taʻu fakaako 2025, ʻa ia ko e foaki ia ki he tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi, taumuʻa ke fakaʻaiʻai ke hoko atu ʻene maʻu ʻa e lēsoni ko eni ʻi he ngaahi kalasi ki ʻolunga, ʻoku toe ʻoange pē ia kia Lata ʻIotu, Fala ʻa Lolo ʻo Hala ʻo Vava, Blake. ʻOku toe tuʻukimuʻa pē, pea mo e tokotaha ko eni ʻi he Computing and ICT, fakataha pea mo e certificate, kia Lata ʻIotu, Fala ʻo Lolo ʻo Hala ʻo Vava, Blake. Toe tuʻukimuʻa pē ʻa e tokotaha ko eni ʻi he lēsoni siokālafi, fakataha pea mo e certificate, ʻoku toe ʻave pē ia kia Lata ʻIotu Falaʻalolo ʻo Halavava. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni hisitōlia, ʻoku ʻoatu fakataha ia mo e certificate ki Tatakamotonga, kia Viliami Pataka Filisonuʻu. Ke lava mai tokotaha ko eni. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni mūsika, fakataha mo e cash prize, foaki ʻe Tēvita Fonofehi Lolomanaʻia Tuineau mo Mateaki Līʻoa Helotu Tuineau mei Niutōua Tongatapu, ko e ongo ifi tutuku ʻa e Kolisi Tonga, fakataha pea mo e certificate kia Viliami Pataka Filisonuʻu. Fai ke lava mai mo e tokotaha ko eni. Tuʻukimuʻa ʻi he ʻekonōmika, fakataha mo e certificate. Kātaki pē fakalangilangi, tau hoko atu. Ko e lēsoni ʻekonōmika, ko e ui atu pē, fakataha mo e certificate. Pea mei Fātumu, Malapo, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, kia Sione Sāvia Lamipeti. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lea fakatonga, fakataha mo e paʻanga cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni, ko hono fakamanatu, fakataha mo e certificate, ʻoku toe ʻi ai pea mo e cash prize, paʻanga ʻe 1000, ko e manatu ʻofa ʻa e fāmili kia ʻAna Maui Taufelungake. ʻOku ʻave ia kia Sione Sāvia, Toka ki ai hoku loto, Lamipeti. ʻOku toe topu pē tamasiʻi ko eni he accounting, fakataha pea mo e certificate. ʻI he tuʻukimuʻa he lēsoni ngoue, fakataha mo e certificate, ʻi Haʻalalo Tongatapu, kia Jordan Lucas Tongatea. Ko e topu ʻi he matematika, fakataha mo e gift voucher, paʻanga ʻe 100, foaki he angalelei ʻa e pule mo e kau ngāue ʻa e office equipment, fakataha pea mo e certificate mei Haʻateiho Tongatapu, ʻave ia kia ʻEfani Moʻui Vaiola Papa Junior Lātū. Ko e topu ʻi he lea faka-Siapani, fakataha pea mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni naʻa ne sipoti pea ʻakapulu he kolisi ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni, ko hono fakamanatu, fakataha mo e certificate, donate, pea mo e trophy mei he Tonga College PTA. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni lea faka-Siaina, fakataha pea mo e certificate, ki Veitongo Tongatapu, ʻave ia kia Ueingi Langilangi Fifita. Ko e ngaahi ʻopisini, ko e ua ʻi he 3H, fakataha mo e sitifikeiti, ki Hofoa Tongatapu, kia Paionia he Lotu Fetuʻu. Mei Queensland ko e kau koetuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, sitifikeiti, ke fakakakato atu pē ʻa e donate ko ia. Ko e ua ʻi he 3I, fakataha pea mo e sitifikeiti, ʻave ia ki Tofoa Tongatapu, Masungu Kafoa. Ko e ʻuluaki ʻi he 3I, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau leka Queensland, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia. Fakataha pea mo e sitifikeiti, Lata ʻIotu Falaʻalolo ʻo Halaʻovave Blake. 3H, ko e ua, ko e, ko e ua ʻi he 3H, fakataha mo e sitifikeiti, Hofoa Tongatapu, kia Paionia he Lotu Fetuʻu. Ko e ʻuluaki ʻi he 3H, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau leka ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha mo e sitifikeiti, Siosifa Tuʻipulotu Haʻunga. Tau hoko atu ki he Form 3J. Form 3J, ko e ua ʻi he Form 3J, fakataha mo e sitifikeiti, ʻoku ʻave ki Lapaha Tongatapu, Moʻunga he Lotu, Moeʻofa ʻAinuʻu. Ko e ʻuluaki ʻi he 3J, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau leka Queensland, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha mo e sitifikeiti, ki Fātumu Tongatapu, kia Sampeni Uaine Semlou Matangi. 3K, ko e ua ʻi he 3K, fakataha mo e sitifikeiti, ʻave ki Haʻateiho Tongatapu, Thomas Moa Havili Helu. Ko e ʻuluaki ʻi he 3K, fakataha mo e cash prize, foaki ʻe he kau leka Queensland, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi Australia, fakataha mo e sitifikeiti, ki Pea Tongatapu, ki Mani Junior Kalaleti. Tau hoko mai ki he top three ʻi he Form 3 level. Ko e best progress student for Form 3, fakataha Fakamolemole pē, tau hoko atu e 3L, ko e ua ʻi he 3L, fakataha mo e sitifikeiti, kia Tāmanu Folau Moehola ʻi Victor Lee Kun Fifita, mei Fahefa Tongatapu. Ko e ʻuluaki ʻi he 3L, fakataha mo e cash prize, foaki ʻe he kau leka Queensland, ʻo e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha mo e sitifikeiti. Foaki ia kia Viliami Mataka Fisonu. Ko e ua ʻi he 3M, fakataha mo e sitifikeiti, ʻave ki Mataika Tongatapu, David Jeremiah Lihau Tahafe. ʻUluaki he 3K, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau leka Kuinisilani, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha mo e sitifikeiti ki Veitongo, Tongatapu, Siosifa Siovan, Marshall Dick, Ongoloka. 3N, ua he 3N, fakataha mo e sitifikeiti, ʻave ki Tokomololo Tongatapu, Pelani Roni Valu. Ko e ʻuluaki he 3N, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he kau leka Kuinisilani, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha pea mo e certificate, mei Fatumu, Malapo, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, kia Sione Savia, Tokakiai, Kopuloto, Lampetu. Tuʻu ki topu ʻi he Form 3 lēvolo, ʻa ia ko e Best Progress Student for Form 3. Fakataha pea mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni naʻa ne sipoti pe ʻakapulu ʻi he kolisi ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki eni ko e fakamanatu, fakataha pea mo e certificate ki Pea, Tongatapu, kia Kimani Junior Kalaleti. Ko e tolu, fakataha mo e certificate, pea mo e trophy donated by PTA, ʻave mo ia ki Pea, Tongatapu, kia Kimani Junior Kalaleti. Ko e ua, fakataha mo e trophy donated by PTA, ʻave ki Fatumu, Malapo, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, kia Sione Savia, Tokakiai, Hokuloto, Lampetu. Ko e ʻuluaki, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 1000, foaki ʻe he kau leka Kuinisilani, ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi ʻoku nau nofo ʻi Queensland, Australia, fakataha mo e certificate, ko e foaki pea mo e trophy donated by PTA. Mei Falaleu, Taunga, Falevai Vavaʻu, Fungaʻatele, Tongatapu, Lataʻiotu, Falaʻalolo, ʻo Halaʻovava, Blake. Fakamolemole pē fakafalala ke tau hoko atu ai pē ki he Form 4. Ko e tuʻu ki muʻa ʻi he ʻIngilisi, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, ko e fānau kolisi tutuku pē eni ʻo e kolisi. Fakataha mo e certificate, ʻave ki Makave Vavaʻu, Seattle, Washington, Hasini Tongatapu, ʻAisake Gray Halalilo. Ko e ua, ʻi he Mathematics, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻOfeina Afu, ko e kolisi tutuku ʻo e kolisi, fakataha mo e certificate, ki Felemea, Tungua, Tongaleleka, Haʻapai, Folaha, Lapaha Tongatapu, kia Fatafehi Fiekaikuli Fakatava. Kia Tēvita Kavaefiafi Leone. Kātaki. Leone, ne? Ko e ua ʻi he ʻalifapetiki, fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻofeina ʻAfu, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi, Felemea Tungua, Tongaleleka Haʻapai, Folaha Lapaha Tongatapu, Tēvita Kavaefiafi Leone. Tolu ʻi he saienisi, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻofeina ʻAfu, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi, fakataha pea mo e setifiketi, toe fakataha pea mo e setifiketi, tuʻukimuʻa he ICT computer, toe tuʻukimuʻa ʻi he ʻekonōmika, fakataha mo e setifiketi, toe tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ngoue, fakataha pea mo e setifiketi, toe tuʻukimuʻa ʻi he lea fakatonga, cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e Kolisi Tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi, ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni ki hono fakamanatu. Fakataha pea mo e setifiketi, ʻave ia kia Fatafehi Fiekai Kuli Fakatava. Ko e nima ʻi he accounting, fakataha pea mo e setifiketi, ʻave ki Faleloa, Moʻungaʻone Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, kia Sione Filihia Tavake. Tuʻukimuʻa he miusiki, fakataha mo e cash prize, foaki ʻe Tēvita Fonofehi, Loto Lolo Manaʻia Tuineau, mo Mateaki Liʻoa, he Lotu Tuineau, mei Niutōua Tongatapu, ko e ongo ifi tutuku ʻa e Kolisi Tonga, fakataha ki ai mo e foaki mo e setifiketi, ki Kolomotuʻa Tongatapu, kia Isaac Maile. Tuʻukimuʻa he lēsoni Siapani, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e Kolisi Tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki eni ko hono fakamanatu. Fakataha mo e setifiketi, donate, pea mo e ipu, trophy, donate by Tonga College PTA, ʻave ia kia Sione Ellen Tupou Tafua, ʻa Tonga nofo muli ʻi ʻUiha Taufa. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni siokālafi, fakataha pea mo e setifiketi, ʻave ki Lapaha, ʻUiha Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu, kia Kasihine Blackberry ʻOkusitino. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Industrial Art, fakataha mo e cash prize, paʻanga ʻe 300, donate by group called Kolisi Tutuku Funga Mana Moʻui ʻo Uelingatoni, Nuʻusila, palesiteni, ko e taha kolisi muʻa ko Stephen Mailangi. Toe foaki pē ki ai pea mo e setifiketi ki Lapaha, ʻUiha Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu, kia Kasihine Blackberry ʻOkusitino. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni hisitōlia, fakataha mo e setifiketi, ʻave ki Kolovai Veitongo Tongatapu, kia Christian Soliaʻi Taholo. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni lea faka-Siaina, ʻoku ʻave ia ki Tofoa Tongatapu, kia Nafetalai Pahulu Lutui. Tau hoko mai eni ki he ngaahi subject award. ʻIngilisi, ʻoku foaki ki ai ʻa e setifiketi. Tau hoko mai eni ki he 4D, kātaki pē. Fakamolemole pē fakalangi. kiʻi tōnounou ko eni. Tau hoko atu ai pē ki he 4H mainstream. Ko e ua ʻi he 4H, fakataha pea mo e certificate, ʻoku ʻave ki Makave Vavaʻu, Siatolo, Uasingatoni, Haʻasini Tongatapu, kia Isaac Cray Halalilo. Ko e Ko e ʻuluaki ʻi he Form 4H, fakataha pea mo e certificate, ʻave ki Leimātuʻa Vavaʻu, Halaʻovave, Fasi-moe-Afi, Tongatapu, kia Fatafehi Fiekaikuli Fakatava. Ko e ua ʻi he Form 4I, fakataha pea mo e certificate, ʻave ki Vainī Tongatapu, kia ʻOfaki Vakalautaumai Halaifonua. Ko e ʻuluaki, foaki ki ai e certificate, ʻave ki Tofoa Tongatapu, Tēvita Sinoti Junior Tomu. Form 4J, ua, fakataha mo e certificate, ʻave ki Fangaloto Tongatapu, kia ʻUhila Moelangi Pingi Tangataevaha. Ko e ʻuluaki ʻi he Form 4J, fakataha pea mo e certificate, ʻave ki Tofoa Tongatapu, kia Nafetalai Pahulu Lutui. Tau hoko atu ki he Form 4K. Ko e ua ʻi he Form 4K ʻoku foaki ki ai ʻa e certificate mei Masilamea Tongatapu, kia Siosifa Finefeuiaki Fifita. Ko e ʻuluaki ʻi he 4K, fakataha mo e certificate, foaki ia ki Fangaloto Tongatapu, Tēvita Taufaati Pōmale. Tau hoko ki he Form 4, ko e ua ʻi he Form 4, fakataha mo e certificate, ʻave ki Pelehake Tongatapu, kia Kepu Felioloa Kitau Lautaimi. Ko e ua ʻi he Form 4L, ko e ʻuluaki ʻi he Form 4L, fakataha mo e certificate, ʻave ki Foʻui Tongatapu, Lōpeti Heimoana Moimoi Tatafu. Tau hoko atu ai pē ki he 4M. Ko e ua ʻi he 4M, fakataha mo e certificate, ʻave ki Kanokupolu Tongatapu, Fakatele Faingataʻa Leveni Tuitupou. Ko e ʻuluaki ʻi he Form 4M, fakataha mo e certificate, ʻave ki Kolomotuʻa Tongatapu, Hakeai Vea Maʻoe Moʻui Havea. Kātaki tau hoko atu ai pē ki he Form 4N. Ko e ua ʻi he Form 4N, fakataha mo e certificate, ʻave ki Longolongo, ki Kolomotuʻa Tongatapu, Hakeai Vea Maʻoe Moʻui Havea. ʻUluaki, fakataha mo e certificate, Kolomotuʻa Tongatapu, Hakeai Vea Maʻoe Moʻui Havea. Tau hoko atu ai pē ki he Form 4N. Ko e ua ʻi he Form 4N, fakataha pea mo e certificate, ʻave ki Longolongo Tongatapu, kia ʻAipolo Vea. Form 4N, tuʻukimuʻa, fakataha mo e certificate, ʻave ki Matamaka, Lape, ʻOtu Motulalo, Houma, Vavaʻu, Tukulalo, Nofo Houmakelikao, kia Maʻu Moʻui Hekelesi Vatikani. Kātaki tau hoko atu ai pē ki he top three ʻi he Form 4 mainstream level, ʻa ia ko e best progress student ʻi he Form 4 mainstream. ʻAve ki ai fakataha pea mo e cash prize, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Moto, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi, ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni ko hono fakamanatu. Toe foaki ki ai pea mo e sitifiketi ki Havelu Tokelau Tongatapu. Kia Vilivaka mei Tangikē Junior, Paea. Ko e tolu, fakataha pea mo e sitifiketi, trophy donated by PTA, ʻave ki Felemea Tungua Tongaleleka Hapai, Folaha, Lapaha Tongatapu, kia Tēvita Kavaefiafi Leone. Ko e ua, fakataha mo e sitifiketi, trophy donated by PTA, ʻave ki Vavaʻu, Seattle, Washington, Hāsini Tongatapu, Isaac Gray Halalilo. Ko e ʻuluaki, fakataha pea mo e cash prize, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Motors, ko e fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi, ʻo maʻu ai hono faingamālie ki Siapani, pea ko ʻene kautaha eni, ʻoku nau fai ʻa e foaki ko eni ko hono fakamanatu. Toe foaki pea mo e sitifiketi ki Leimātuʻa Vavaʻu, Halaovave, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu, kia Fatafehi Fiekaikuli Fakatava. Kātaki pē ʻEiki Fakalangilangi, tau hoko atu ai pē ki he Fakatulou atu pē Fakalangilangi. Kole pē muʻa ke angalelei ʻo hoko atu pē ʻa hono foaki pale ʻa e Form 5. Ki Form 5, ʻuluaki ʻIngilisi, keisi paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, ʻi he fānau kolisi tutuku eni, kolisi. ʻUluaki ʻi he fika, paʻanga ʻe 100 mei he faiako kalasi ko Milika Tuiniau, ʻi he fai ai hoko atu, ʻo ʻai pē ngāue lelei. ʻUluaki ʻi he biology, certificate, ʻuluaki ʻi he computing and ICT with certificate. Maʻu ia ki Holopeka Haʻapai, Masilamea Vavaʻu, Sopo Taufa Tongatapu, Manu ʻUnaloto ki Vaiola ʻAfafonu. ʻUluaki ʻi he lēsoni saienisi, gift voucher 100, foaki angalelei ʻe he pule mo e kau ngāue ʻo Office Equipment Limited. ʻUluaki ʻi he ʻekonōmika, pale scholarship, foaki ʻe Sunia Fili mo hono fāmili. ʻUluaki ʻi he accounting, pale ko e scholarship, foaki ʻe Sunia Fili pea mo hono fāmili. Maʻu ia ki Kahoua Tongatapu, Fangaloto, Napaʻa, Sione Kealiʻi Keiteni. ʻUluaki ʻi he hisitōlia, with certificate, maʻu ia ki Veitongo Tongatapu, ʻAihuti, ʻIkehikuna, mo Ngaivalu. ʻUluaki ʻi he lēsoni siokālafi, with certificate, maʻu ia ki Vainī Tongatapu, Andrew Paea Ngiangi Fifita. ʻUluaki ʻi he agricultural science, with certificate, maʻu ia ki Mataika Tefisi Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, Sione ʻOfa Lisala. ʻUluaki ʻi he industrial art, keisi paʻanga ʻe 300, donated by group called Kolisi Tutuku Funga Manu Moʻui ʻo Uelingatoni, palesiteni, ko e taha e kolisi muʻa, Siveni Mailangi, with certificate, maʻu ia ki Haveluliku Tongatapu, Sakalia Uafe Naufahu. ʻUluaki ʻi he lea faka-Tonga, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAla ki Hihifo Motors, fakamanatu Uatesoni Namoa, kolisi tutuku, faingamālie ki Siapani, pea ko e fakamanatu. ʻUluaki ʻi he miusiki, paʻanga ʻe 100 keisi foaki ʻe Tēvita Fonofehi Lolomanaʻia Tuiniau, Matiaki Liʻoa Heloto Tuiniau, Mitoua, ko e ongo ifi tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Maʻu ia ki Lapaha Tongatapu, Lelea Wilson. ʻUluaki ʻi he Tonga mo e Anga Fakafonua, mo e certificate, maʻu ia ki Tuʻatakilangi Tongatapu, ʻOnelani Faivaʻilo Muli. ʻUluaki ʻi he Japanese language, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAlakihifo Motors, Fakamanatu Watesoni, Namoa ko e Sutuku, faingamālie eni maʻu ki Siapani, kautaha ni, na foaki fakamanatu, maʻu ia ki Koloa Tuʻanakivale Vavaʻu Hateiho, Tongatapu, Lemoto Solomone Makotofa Taufelungaki. Pea fakaʻosi ʻi he ngaahi lēsoni form 5, lea faka-Siaina, ʻi he certificate, maʻu ia Kapetā Tongatapu, Mōsese Tonhau, he Lotu Vūlangi Fifita. Kātaki tau hoko atu ai pē ki he tokoua tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi form 5, ʻi he 5H, ko e ua, certificate, maʻu ki Kahoua Fangaloto, Sopo 14 Tongatapu, Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa. Ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia ki Holopeka Haʻapai, Naloto ki Vaiola ʻAfafono Manu. Form 5I, ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia Matahau Tongatapu, Mesake Pinekoula Piutau. Ko e ʻuluaki, ʻi he certificate, maʻu ia ʻOhonua ʻEua, Holonga ʻAlakifonua, Nofoʻatele, Stanley Tuitupou Havea. Form 5J, ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia Kolomotuʻa Tongatapu, Sione Dryden Sosaia Tuʻiʻonetoa. Ko e ʻuluaki ki he Form 5J, certificate, maʻu ia ki Sopo 14 Tongatapu, Lexington Koloaki Kava Lahi Tupou. Form 5K, ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia ki Fanga Pilolevu Tongatapu, ʻAmini ʻOfa Fonua Tekiu. Ko e ʻuluaki ki he kalasi ko eni, ʻi he certificate, maʻu ia ki Pātangata Tongatapu, Rainet Tuʻuta ʻi Suva he Lotu, MJ Auckland, hoko. Form 5L, ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia ki Ofu Leimātuʻa, Makave Vavaʻu, Nofoʻatele, Lisiate ʻIkamanu Taulepa. Ko e ʻuluaki, ʻi he certificate, maʻu ia ki Puke Tongatapu, Taufonua ʻAuihou Sātini. Ko e 5M, ko e kalasi fakaʻosi eni ki he mainstream, ko e ua, ʻi he certificate, maʻu ia ki Tuʻatakilangi Tongatapu, ʻOnelani Faivaʻilo Muli. Ko e ʻuluaki ʻi he kalasi ko eni, ʻi he certificate, maʻu ia ki Tolitoli Tongatapu, ʻAmini Fonua Tōpui. ʻI he Form 5I pē, ʻi he ako fakalakalaka. Best progress student in Form 5 mainstream, cash 100, paʻanga, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, ko e fānau ko e Sutuku pē eni, kolisi mo e certificate. Maʻu ia ki Folaha ʻAloitalau, Neiafu Vavaʻu, Siaosi Hola. Ko e toko tolu tuʻukimuʻa ʻi he level 5, ko e tolu, with trophy, donated by Tonga College PTA, maʻu ia ki Lapaha Tongatapu, Wilson Lelea. Ko e ua, trophy donated by Tonga College PTA, maʻu ia ki Kahoua Fangaloto Tongatapu, Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa. Pea ko e tuʻukimuʻa pē ko e kapiteni ki he level 5, ki he taʻu 2024, with cash prize 250, foaki ʻe he kau Laiote Taʻeʻiloa, ko e fānau ko Stuke Band ʻo e kolisi, trophy donated by Tonga College PTA and certificate. Maʻuiki Holopeka, Haʻapai, Masilamea, Vavaʻu, Sopo Taufa, Tongatapu, ʻUnaloto Kivaiola, ʻAfafono, Manu. Fakalāngilangi, kātaki pē muʻa, ka tau hoko atu ki he maʻu pale ʻo e Form 4 TVET, Form 5 TVET, pea mo e Form 6 TVET, pea mo e konga ʻo e toenga maʻu pale ʻo e kalasi tekinikale. Kae ko e Form 4 TVET, pale fakafoʻilēsoni, ʻuluaki he ʻIngilisi, ʻuluaki he Saienisi, with certificate, Maʻuiki Fangaloto, Tongatapu, Nafitalai Tukia, Veikoso. ʻI he lea fakatonga, with certificate, Maʻuiaki Vaini, Tongatapu, Uatesoni ʻApitanga, Filefanga. ʻUluaki ʻi he fika. ʻUluaki ʻi he fika. ʻUluaki ʻi he automotive. Paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAlaki Hifo Motors, fakamanatu ʻo Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku eni, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu ki he kolisi, maʻu faingamālie ki Siapani, mo e kautaha, ne foaki ai ʻa e pale ko eni ke fakamanatu. Maʻuiaki Halalo, Tongatapu, Tavavihi Hafoka, Teisina. ʻI he polokalama folau tahi, ʻi he Form 4 TVET, with certificate, Maʻuiaki Haveluloto, Tongatapu, Tolu ʻAlofi, Maile. ʻI he polokalama tufunga, with certificate, Maʻuiaki Haʻateiho, Tongatapu, Kalolo Elvin, Mafi. ʻI he Form 4 TVET, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe ua ai, te u ui atu ʻa e ua, pea mo e ʻuluaki ʻo e kalasi. ʻI he 4O, ko e ua, with certificate, Maʻuiaki Fangaloto, Tongatapu, Sālesi Katoni, Tupou. Ko e ʻuluaki he 4O, with certificate, Maʻuiaki Fangaloto, Tongatapu, Nafitalai Tukia, Veikoso. ʻI he Form 4B, ko e ua, with certificate, Maʻuiaki Pea, Tongatapu, Fritz Fihaki, Tuʻineau. Ko e ʻuluaki Form 4B, with certificate, Maʻuiaki Vaini, Tongatapu, Uatesoni ʻApitanga, Filihefanga. Ko e Best Progress Student in Form 4 TVET, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe ʻAlaki Hifo Motors, fakamanatu Uatesoni Namoa, kolisi tutuku, sipoti, faingamālie ki Siapani, foaki ai ʻa e fakamanatu ko eni. Maʻuiaki Fangaloto, Tongatapu, Nafitalai Tukia, Veikoso. Toko tolu tuʻukimuʻa. Form 4 TVET, this trophy, donated by the PTA. Ko e tolu, maʻu ia ki Pea, Tongatapu. Ko e Bridge Pihaki Tuiniau. Ko e ua, trophy donated by the PTA, maʻu ia ki Vainī, Tongatapu, Uatesoni ʻApitanga Filefanga. ʻOku tuʻukimuʻa kapiteni ki Form 4 TVET ʻi he taʻu 2024, Kesi Pangateau, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, ko e fānau ko e Stuke Peno ʻo e kolisi, trophy donated by the PTA and certificate, maʻu ia ki Fangaloto, Tongatapu, Nafetalai Tukia Veikoso. Naʻa tau hoko atu pē ki he Form 5 TVET, ki he pale fakafoʻi lēsoni. ʻUluaki ʻi he ʻIngilisi, ʻuluaki ʻi he lea faka-Tonga, ʻuluaki ʻi he lēsoni saienisi, with certificate. ʻAve kotoa ia ki Vainī, Tongatapu, Brian Tenso Sani Junior Maile. ʻI he lēsoni fika, with certificate, maʻu ia ki Navutoka, Tongatapu, Gordon Rich Hola Lee. ʻI he Maritime, with certificate, maʻu ia ki Tatakamotonga, Tongatapu, Siosifa Fīnau ʻAhofono. ʻI he polokalama ʻotomotivi, Pangateau, foaki ʻe ʻAlakihifo Motors, fakamanatu Uatesoni Namoa, ko e Sutuku, Sipota Kapulu, ki Siapani, ko e kautaha eni naʻa nau foaki e meʻaʻofa ko eni ko e fakamanatu. Maʻu ia ki Haveluloto, Tongatapu, Kepueli Tafuti Liʻekina Hevao Kakala Maʻu. Tau hoko atu ai pē ki he tokoua tuʻukimuʻa ʻi he Form 5 TVET, ʻa e Form 5 ʻe ua, ʻa e ko 5N, 5O, ʻi he 5N. Ko e ua, with certificate, maʻu ia ki Vainī, Tongatapu, Kimami Siunia Taulanga. Ko e ʻuluaki, with certificate, maʻu mo ia ki Vainī, Tongatapu, Brian Tenso Sani Junior Maile. ʻI he 5O, ko e ua, with certificate, maʻu ia Haʻatafu, Tongatapu, Sione Fuapau ʻAkauʻola. Ko e ʻuluaki ki he 5O, with certificate, maʻu ia ki Homaleia, Faleloa Haʻapai, Tofua, Tongatapu, Sioeli Christopher Tonga. Ako fakalakalaka ʻi he Form 5 TVET. Pangateau, foaki ʻe ʻAlakihifo Motors, fakamanatu Uatesoni Namoa. Ko e Sutuku, foaki faingamālie ki Siapani, ke fakahoko ai ʻa e foaki ko eni ko e fakamanatu. Maʻu ia ki Navutoka, Tongatapu, Gordon Rich Hola Lee. Toko tolu tuʻukimuʻa, Form 5 TVET. Ko e tolu, with trophy donated by Tonga College, PTA. Maʻu ia ki Navutoka, Tongatapu, Gordon Rich Hola Lee. Ko e ua, trophy donated by Tonga College, PTA. Maʻu ia ki Vainī, Tongatapu, Kimami Siunia Taulanga. Ko e ʻuluaki, ko e kapiteni, ko e tuʻukimuʻa Form 5 TVET ki he taʻu 2024, cash prize 100, foaki ʻe he kau Laione Taʻeʻiloa, trophy donated by Tonga College PTA. Maʻu ia ki Vainī, Tongatapu, Brian Tenso Sani Junior Maile. Kātaki, tau hoko atu ai pē ki he Form 6 TVET. Form 6 TVET. ʻUluaki ʻi he ʻIngilisi, ʻuluaki ʻi he fika, with certificate. ʻAve ia ki Kanokupolu, Tongatapu, Kaʻili Maʻake. ʻUluaki ʻi he lea faka-Tonga with certificate. Maʻu ia ki Haʻalalo, Tongatapu, ʻAkuila Tesi Māloni. ʻI he automotive program, paʻanga 100, foaki ʻAlo ki Hihifo Motors, Fakamanatu Watesoni Namoa, Kolisi Tutuku, maʻu faingamālie sport ʻakapulu ki Siapani. Naʻa angalelei ke foaki eni ke fakamanatu. Maʻu ia ki Fasi-moe-Afi, Tongatapu, ʻAisea ʻAmalani Fifita. ʻI he carpentry program with certificate. Maʻu ia ki Makaunga, Tongatapu, Joseph ʻAlematea Poafa. Ka hoko atu eva ki he tuʻukimuʻa ʻi he form 6 TVET. The best progress student in Form 6 TVET with certificate. Maʻu ia ki ʻAlaki, Tongatapu, Sione Teuteu Siale. Toko tolu tuʻukimuʻa. Ko e tolu, with trophy donated by Tonga College Old Boys. Maʻu ia ki Haʻalalo, Tongatapu, ʻAkuila Tesi Māloni. Ko e ua, trophy donated by Tonga College Old Boys. Maʻu ia ki Kanokupolu, Tongatapu, Kaʻili Maʻake. Ko e ʻuluaki pe ko e kapiteni ki he form 6 TVET ki he taʻu 2024, paʻanga 100, foaki ʻAlo ki Hihifo Motors, Fakamanatu Watesoni Namoa, Kolisi Tutuku pea sport ʻakapulu, maʻu faingamālie ki Siapani. Naʻa nau meʻaʻofa ʻaki eni ko e fakamanatu. Maʻu ia ki Haʻakame, Tongatapu, Tīmote Muimui Helotu Touhuni ʻOkati. Kātaki, tau hoko atu ai pē ki he konga tānaki tuʻunga ʻo e kau ako tekinikale, ʻosi ʻo e ngaahi polokalama ko eni ʻi he taʻu 2024. ʻI he polokalama ʻuhila, mo e paʻanga ʻe 200 ai, foaki ʻAlo ki Hihifo Motors, Fakamanatu Watesoni Namoa, Kolisi Tutuku, naʻa ne sipoti pea ʻakapulu kolisi, maʻu faingamālie ki Siapani, ne kautaha eni naʻa nau fai e foaki ko eni, ko eni fakamanatu. Maʻu ia ki Fahakai Haʻapai, Talihau Vavaʻu, Vainī Tongatapu, Joel Tangitau Fukofuka Junior Kuluka. ʻI he automotive program, mo e paʻanga 300, foaki mo e ʻAlo ki Hihifo Motors, Fakamanatu Watesoni Namoa, Kolisi Tutuku, maʻu faingamālie ʻakapulu sport Siapani, naʻa nau loto lelei ke foaki eni ko e fakamanatu. Maʻu ia ki Talihau Vavaʻu, ʻAlaki Fonua, Pelehake Tongatapu, Nicholas Young Katafu. ʻI he carpentry program, paʻanga 300 te foaki mo ia ʻe ʻAlo ki Hihifo Motors. ʻAve ia ʻe Likiumi Selimoti Wolfgram. ʻI he welding program, paʻanga 200, foaki ʻAlo ki Hihifo Motors, Fakamanatu mo ia Watesoni, Kolisi Tutuku, maʻu faingamālie sport ʻakapulu ʻi Siapani, loto lelei ke foaki eni, fakamanatu, trophy donated by Tonga College PTA. Maʻu ia ki Matavaka, Vavaʻu, Pili, Kolovai, Tongatapu, Semaia, Siolaʻā, Fotu. Top in this franchise program in carpentry, paʻanga ʻe 500, foaki angalelei ʻa e pule mo e kau ngāue ʻa e Pila Farming, trophy donated by Tonga College PTA. Maʻu ia ki Longomapu, Vavaʻu, Fasi mo e Afi, Tukulau, Tongatapu, Lātūʻila, Tonga, Vaitaufaga, ʻAlo, Veikune. Ko e pale fakaʻosi ki he fakapale ʻo e fānau tekinikale. This is the top student in technical program this year, 2024. The overall outstanding student in technical programs, classroom, practical, and discipline. Paʻanga ʻe 500, foaki angalelei ʻa e pule mo e kau ngāue ʻa e Pila Farming, trophy donated by Tonga College PTA. Maʻu ia ki Talihau, Vavaʻu, ʻAlaki Fonua, Pelehake, Tongatapu, Nicholas Young Tatafu. Fakataha pea mo e trophy, ʻi he kautaha Taniela Vaitohi, ki he tokotaha ko eni. Fakalāngilangi, ko e ngata e fakapale ʻi he temi tolu pea mo e form nima. Kei fai ai pē fakamālō ki he Feituʻu na Tamatungi, ko ia ko hono fakakoloa e fānau ʻi hono foaki honau ngaahi pale, ʻenau ngaahi ngāue fakalokiako. Ko e kole fakamolemole atu, Tamatungi, kapau kuo tō nounou ʻa e fakahoko fatongia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou toki laveʻi hake ʻanenai ʻoku ʻi ai e ngaahi mātuʻa mei naʻa ku ʻikai ke aʻu ki ai hoʻo ʻilo ʻa e ngaahi lēsoni naʻe ui atu ʻa e TVET. Ko e Kolisi Tonga naʻe ʻosi fokotuʻu ʻi he taʻu atu ʻa e ngaahi lēsoni ko eni ki he faʻahinga ʻoku nau talēniti ange kinautolu ia ʻi he ala honau nima ʻo fakahoko he fatongia, hangē ko e ʻenisinia, pea mo e tufunga, pea mo e hā fua e ngaahi ngāue ko ia ko eni naʻe fakalau atu e ngaahi lēsoni. Ko e ʻuhinga pē ke laveʻi ʻe he kau fanongo ʻa e ʻuhinga hono ui e TVET, tautautefito ki he mātuʻa e fānau form tolu, ko e TVET ʻoku kamata ʻi he form fā. Ka ʻi he taimi ni, te tau hoko atu leva ki he foʻi fakaʻaliʻali ʻe fakahoko atu eni ʻe he kau ifi. Ko e hingoa e fasi te nau ifiʻi atu, ko e Bass in the Ballroom. This is an E bass solo. ʻE fakahoko atu eni ʻe he matāpule Kolisiate Tutanekai ʻi he form ono. Ko e hiva ko eni, naʻe fokotuʻutuʻu ia ʻe Roy Newsome, pea mou meʻa mai pē kae fakaʻaliʻali atu ʻa e ifi ʻa e kolisi. Mālō. Fakamālō atu, Sione Hapa ia pea mo Ifi ʻa e Kolisi, pea mo Lisiate Tutanekai naʻa ne fakahoko atu ʻa e solo ʻi bass ko ia. Your Serene Highness, Lord Nuku, distinguished guests, ladies and gentlemen. I know it has been a very long occasion. Ko ia te u kole ai he taimi ni, just to bear with me he hoko atu ko eni, ka te u kole heni fakaafeʻi ʻa e taha e fānau ako ʻo e Kolisi Tonga, ko hono hingoa ko Lavi Paul Junior Māsima ʻi he Form 4, ke ne kātaki kae fakahoko mai muʻa ʻa e kiʻi foʻi item ke tokoni pē ki he fakaʻaliʻali ʻo e tau kātoanga he ʻaho ni. Kiʻi puipuituʻa nounou pē, ko e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ʻoku poʻupoʻuli hono fofonga. ʻIkai ke poʻuli ʻaupito, ka ʻoku konga pē. Pea ʻoku tāʻimālie ʻa e Kolisi Tonga ʻi hono ʻomi e fānau pehē ni ke kau he polokalama ako ʻa e kolisi. Ko ia te u fakaafeʻi heni ʻa Lavi Paul Junior Māsima ke ne hoko atu, ʻomai ha kiʻi fakaʻaliʻali makehe kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Mālō. Mālō ʻaupito Paula Faingamālie. Kimuʻa pē ki he hiva, e hiva ko eni, ʻAta Pōpaki, talamonū kiate kimoutolu he teuʻaki e Kilisimasi. Mo e fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou monūʻia. Mālō. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, fakataha mo hoku fāmili. Taʻu foʻou ē ʻene hoko mai, fiefia lahi pē ke u ʻi ʻapi. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, fakataha mo hoku fāmili. Taʻu foʻou ē ʻene hoko mai, fiefia lahi pē ke u ʻi ʻapi. Neongo ʻete nofo ha feituʻu pē, Kilisimasi pē ki ʻapi. Mālō pē masani nofo fonua muli, Kilisimasi pē ki ʻapi. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, feʻiloaki mo e kaungāʻapi. Meʻaʻofa ko e fetokoniʻaki, moʻui fiefia feʻinasiʻaki. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, feʻiloaki mo e kaungāʻapi. Meʻaʻofa ko e fetokoniʻaki, moʻui fiefia feʻinasiʻaki. Neongo ʻete nofo ha feituʻu pē, Kilisimasi pē ki ʻapi. Mālō pē masani nofo fonua muli, Kilisimasi pē ki ʻapi. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, māvae taʻu ai mo hono fakafetaʻi. Uike lotu ē Māhisimasi, hūfia taʻu pē mo hono tāpuaki. Ke u ʻi ʻapi he Kilisimasi, māvae taʻu ai mo hono fakafetaʻi. Uike lotu ē Māhisimasi, hūfia taʻu pē mo hono tāpuaki. Neongo ʻete nofo ha feituʻu pē, Kilisimasi pē ki ʻapi. Mālō pē masani nofo fonua muli, Kilisimasi pē ki ʻapi. Neongo ʻete nofo ha feituʻu pē, Kilisimasi pē ki ʻapi. Kilisimasi pē ki ʻapi, Kilisimasi pē ki ʻapi. Fakamālō atu kia Lavi Paul Junior Māsima, pea mo e pōpoaki faka-Kilisimasi kuo tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Your Serene Highness, Lord Nuku, distinguished guests, ladies and gentlemen. The next part of our program is going to be the academic prizes for senior classes, Form 6 and Form 7. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ki he feituʻu na ke fakamolemole ange ka ke toe angalelei ange pē, kae toe foaki ange ʻa e pale ʻo e fānau ko eni kuo nau ikuna ʻa e ngaahi pale ko eni ʻe foomu 6 pea mo e 7. Ko e fakahoko atu e ngaahi pale, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Tokoni Pule Māʻolunga ʻo e ʻApiako, Solomone Lemoto. Kole ke u hūfanga he fakatapu ka he hoko atu ʻa e hono ui e ngaahi pale ʻi he foomu 6 mei he fakapolesoni. ʻUluaki ko e polesoni ʻe fā, maʻu ia he tokotaha ko eni, ʻIngilisi, fakataha mo e paʻanga 300, foaki ʻe he pule mo e kau ngāue ʻa e Pangikē Fakalakalaka Tonga. ʻOku ʻi ai mo e misiona ʻa e Pangikē Fakalakalaka Tonga ke maʻu ʻa e mātuʻaki mateaki ʻi hono ʻuluaki fakalakalaka fakaʻekonōmika, fakasōsiale ʻa Tonga ʻo kau ai e ako mo e sitifiketi. Lēsoni hono ua ko e fisiki. Vausia paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he pule mo e kau ngāue ʻa e office equipment. Toe ʻi ai pē mo e paʻanga ʻe 100, vausia ʻe he pule mo e kau ngāue ʻa e office equipment ki he fika, pea mo e chemistry, mo e sitifiketi. Maʻu ia ki Leimātuʻa Vaʻu, Fotuhaʻa Haʻapai, Tuʻanekivale Vavaʻu, Folaha Hofoa Veitongo, Pita Valentaine Tavake. ʻI he hisitōlia, maʻu ki Kolofoʻou, Sione Havea Hikuleʻolangi. Agriculture, maʻu ki Felemea Haʻapai, Mataika Vavaʻu, Haveloto Tongatapu, Litili ʻOfanoa. ʻI he paiō, maʻu ia ki Kolomotuʻa, fakataha mo e vausia paʻanga ʻe 100, foaki pē ʻe he pule mo e kau ngāue ʻa e office equipment, ʻe Tavake Toto Siunia Tamale. ʻI he ʻekonōmika, maʻu ia ki Tofoa, Lapaha Tongatapu, Honuaʻeua ʻe Manufili. ʻI he computing pea mo e ICT, maʻu ia ki Fonoifua, Nomuka Haʻapai, Tofoa Tongatapu, ʻe ʻAleki Jovic Tovo. Siokālafi, maʻu ia ki Fuaʻamotu Tongatapu, Penisimani Loloma Tokelau. Hoko ko e lēsoni ʻe ua, maʻu ia ki Fonoifua, Nomuka Haʻapai, Tofoa Tongatapu, fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Haiʻala Kikifomoto, ke fakamanatu mo Professor Namoa. ʻA ia ko e accounting pea mo e lea faka-Tonga. Tēvita ʻAhopaula, Taniela Fifita Tovo. Design Technology, fakataha mo e kesi, donate ʻe he Kosituku Punga Mana Moʻui ʻo Uelingatoni, Nuʻusila, Palesiteni Stephen Mailangi, foaki ia Minoneti Finaulahi Sulunga Malolo, mei Siaʻatoutai. Siapani mo e Mūsika, maʻu ʻe he tokotaha ko eni, ʻi ai mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he ʻAla ki Hihifo Moto, ko e fakamanatu ʻo Watisoni Namoa. Helemea Fotuhā Haʻapai, Longolongo Tongatapu, Lisiate Kaʻili Paeai Telekava Tūtanekai. Mo e paʻanga ʻe 100 ai, foaki ia ʻe Tēvita Lolomanaʻia Tuineau, mei Niutōua ko Kosutuku. Hoko ko e Tonga mo e Anga Fakafonua, Maʻuiki Mataika, Tefisi Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, ʻAisea Vili Sala. Lēsoni fakaʻosi ko e Siaina, maʻu ia ki Haʻatafu, ʻe Tone Kaivelata. ʻOku lolotonga folau atu e tamaiki ko eni. Hoko atu pē ki he fakakalasi, ʻa ia ko e 6H, ko e ua, Tofoa Lapaha Tongatapu ʻo Honua ʻEua, Manufili. ʻUluaki, mei Leimātuʻa, Fotuhaʻa Haʻapai Tuʻanekau Vavaʻu, Folaha Hofoa Veitonga Tongatapu, Pita Valentaine Tavake. 6I, ko e ua, mei Longolongo Tongatapu, Lisiate Kaʻili Paeai Telekava Tūtanekai. Ko e ʻuluaki he kalasi ko eni, Teʻekiu Tongatapu, Tonga Faleola Palei. 6J, ko e ua, Kapetā Tongatapu, Sekona Taufa Vūlangi Fifita. Mau tonga folau atu nei. Ka ko e ʻuluaki he 6J. ʻUluaki he 6J, mei Fuaʻamotu, Penisimani Loloma Tokelau. Ua ʻi he 6K, ko Jane Pita Toumohuni, mei Nakolo Tongatapu. ʻUluaki ʻi he kalasi ko eni, mei Faleloa, Haʻafeva, Kauvai, Sepeti Taumoeʻanga. Hoko atu ki he ako fakalakalaka, ʻave ki Kolofoʻou, fakataha ia mo e paʻanga ʻe 100, ko Sutuku Funga Moana Moʻui Uelingatoni, Palesiteni Sitiveni Mailangi, Sione Havea Langi. ʻI he lēvolo tolu, fakataha mo e tulofi ʻa e ko Sutuku, ʻave ʻi Kolomotuʻa, Tongatapu, Tavake Toto Junior Tamale. Ko e ua, pea mo e tulofi ʻa e PTA, mei Lapaha, Tongatapu, Tofoa ʻo Honua ʻEua, Manufili. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēvolo foomu ono fakakātoa, fakataha mo e paʻanga ʻe 200, Kau Laione Taʻiloa. Fakataha mo e paʻanga ʻe 500, Toako Sanitungua, 2009, 2015. Pea mo e tulofi maʻa e PTA. Leimātuʻa Vavaʻu, Fotuhaʻa Haʻapai, Tuʻanekivale Vavaʻu, Folaha Hofoa Veitongo, Pita Valentaine Tavake. Lava e foomu ono, ka tau hoko atu pē ki he foomu fitu. ʻi he population, wide population ʻe tolu, maʻu ʻe he tamaioʻeiki ko eni. ʻIngilisi, mo certificate pē, Fisiki, fakataha mo e paʻanga ʻe 200. Foaki ia ʻe he Toketā Palu Muluase Teumohenga. Ko e student ʻi he Fisiki, 2013, pea ko e tax year ʻa Tonga High, 2015. Toe ʻi ai pea mo e paʻanga ʻe 200, foaki he boxing, 2022, Siosaia ʻAfungia. Mo e paio, mo e certificate. ʻAve ʻi Kolofoʻou, Niuafoʻou, Angahaʻa ʻEua, Maʻafa, ʻUtulau, Maʻufanga Tongatapu, ʻEueiki, Saint Anthony, Pilasisi, Lauaki. ʻEkonomika, maʻu ia ki Vaotuʻu Tongatapu, Siaosi Pekipaki Moala. Lēsoni hoko, maʻu, lēsoni ʻe fā, maʻu ia he tamaioʻeiki ko eni, ʻa ia ko e Mathematics with Statistics, mo e certificate, Calculus, certificate, Accounting, fakataha mo e paʻanga ʻe 500, foaki ʻe Toketā ʻEiki Mafuele, ko e kusi tuku, tax year 2021. ʻO tau fakahoko fatongia ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Otago, Nuʻusila. Ko e computer, mo e certificate. ʻAve ki Tungua Haʻapai, Tateʻi ʻo Tongatapu. Teau ʻi Moʻunga, Taufateau. Lēsoni hoko, ko e leva Siapani. Fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Vivian Charlie, Kuini Katuʻekula. Fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki he ʻAla ki Hihifo, fakamanatu ʻo Patesona Namoa. ʻAve ʻi Kolomotuʻa, Mailetaha, Kolofoʻou Tongatapu, Kenesi Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga. Lēsoni hoko, ko e Agriculture. Fakataha ia mo e cash prize ʻa e paʻanga ʻe 3000, pulumokau ʻe ua, pale ki he tamasiʻi tuʻukimuʻa ʻi he form 7, lēsoni ngoue ʻi Kolisi Tonga 2024. Pale ko eni ʻoku ʻoatu ia ʻa e Manatuʻofa. Puleako mālōlō, Pangupangu Mana Lātū, Kamano. Hono foha. Pangupangu Mana Lātū, Simia. Naʻa na mate maʻa Tonga ʻi he fakamoʻui ʻe Lautaʻi. Ko e manatu melie mo e ʻofa ʻa George Lātū, Matelita, Narita Lātū, Vikita Lātū, mei he fuʻu maka ko Feleʻunga, Haʻano, Tefisi, Leimātuʻa, Piki pea Vela, Veloto. Foaki ia kia Viliami Fonolahi Fenifeuaki. Ko e tokotaha ko eni, ʻoku ne toe maʻu pē pea mo e lēsoni hisitōlia, cash prize, paʻanga ʻe 100 mei he fāmili ʻo Penisimani Fifita, ko e ako tutuku. Tiuta Lahi mālōlō, Minisitā mālōlō. Paʻanga ʻe 100 mei he faiako e lēsoni, ʻElisapesi Fifita. Hoko atu e ako e malaʻe ko eni. Ne toe maʻu pē pea mo e siokālafi, paʻanga ʻe 100 mei he fāmili Penisimani Fifita, ko e ako tutuku. Tiuta Lahi mālōlō, Minisitā Ako mālōlō. Kolonga, pea mo Nukunuku Tongatapu. ʻE Viliami Fonolahi Fenifeuaki. Lēsoni hoko ko e chemistry, fakataha mo e trophy paʻanga ʻe 200, foaki ia ʻe ʻAilini Teumohenga, situteni, Kemesituli 2013, Pokisini, Tonga High School 2014. Fakataha mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Siosiua Tuʻipulotu, kolisi tutuku he 2022. Ki Vainī, Fuaʻamotu Tongatapu, Haʻafeva Haʻapai. Lufa Ratio, Kanivalu Foliaki, Lapuʻaho. Tourism Hospitality, Maʻuiki Lapaha, Tongatapu, Pelenato Vaimana, Simione Sole. Lēsoni ʻe ua fakaʻosi, miusiki pea mo e lea faka-Siaina. Fakataha pea mo e paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Tēvita Fonofehi, Lolomalaʻia Tuineau, mo Mateaki Liʻoa he lotu Tuineau mei Niutōua Tongatapu, ko e ongo ifi tutuku e kolisi. Maʻu ia ki Vaipopua, Masilamea Tongatapu, Haʻano, Pukotala Haʻapai, Savaiʻi Samoa, Taniela Taemafua. Hoko atu pē ki he ʻuluaki mo e ua fakakalasi. Ua ʻi he 7H certificate. Mei Kolofoʻou, Niuafoʻou. Mangahā ʻe ua, Mafā ʻUtulau, Maʻufanga Tongatapu, pea mo ʻEueiki. Jane Anthony Kilasisi Lauaki. Ko e ʻuluaki he kalasi ko eni, certificate. Tungua Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu. Teau ʻi Moʻunga, Taufateau. Ua he 7I certificate, Vainī, Fuaʻamotu Tongatapu, Haʻafeva Haʻapai, Lufa Race, Kanivalu Foliaki Lapuʻaho. Pea ʻuluaki ʻi he 7I certificate mei Kolonga, Nukunuku Tongatapu, Viliami Fonolahi Finefeuiaki. Hoko atu pē ki he pale fakalakalaka, Pompitū, fakataha pea mo e paʻanga 100, foaki ia, ko e paʻanga 100 ko eni, ko e kaati Digicel. Foaki ia, Sione Petelō Tonga, Tānea Vavaʻu, Mataika Tongatapu. Pea ko e fakaʻosi ʻi he lēvolo form 7, ko e tolu. Fakataha ia mo e pale paʻanga ʻe 100, ko e kaati eni mei he kautaha Digicel. Vainī, Fuaʻamotu Tongatapu, Haʻafeva Haʻapai, Lufa Ratio, Kanivalu Foliaki, Lapuʻaho. Mālō ʻaupito, ko e kakato ia ʻa e ngaahi pale, tuku kehe ʻa e ngaahi pale mahuʻinga ʻe toki foaki ia ʻi he ʻosi ʻa e temi hoko. Mālō ʻaupito. Kei taʻefietuku ai pē ʻa e fakamālō atu Tama Tungi, ʻi hoʻo fakatōkilalo kae foaki ʻa e pale ʻo e fānau ako ko eni ʻi he form 6 mo e form 7. Kātaki ʻo fakatokangaʻi ange, ko e ngaahi pale paʻanga hono kotoa pē naʻe fakahoko atu ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻoatu ʻa e pale ʻa e sēniti ʻi he taimi ni, ʻe toki piki kātoa pē eni he ʻosi ʻa e tānaki tuʻunga pea mei he Tokoni Pule Māʻolunga. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu ki ha kiʻi fakaʻaliʻali, ʻoku ou kole heni kia Sione Hapa pea mo e kau ifi ʻa e kolisi, mo kātaki toʻo mai e foʻi lelei taha he foʻi momeniti atu pē ko eni ke tau kiʻi sio ki ai. Pea mo fakameʻite mai ki he tama fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mālō. Tau aʻu mai eni ki he ngaahi pale mahuʻinga ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e taʻu fakaako 2024. Tama Pilinisi Tungī, fakamolemole pē, laumālie lelei pē muʻa, ka ke toe foaki ange ʻa e ngaahi pale ko eni. Kei finangalo ʻa Tupou ke toe fakalahi mai e pale ki he Kolisi Tonga. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ki hono kakai ke fekumi pea fekeli ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ne toe foaki mai ʻa e pale ki he ongo lēsoni ʻe ua, ke kau fakataha mo e lēsoni ʻe ua naʻe ʻosi foaki pē ia kimuʻa. top student in music, Form 7 level, a cash prize of 2,000 towards the most outstanding student in music from Tonga College. So a prize which is donated annually by His Majesty King Tupou VI. It's all the way to Vaipopua, Masilamea, Tongatapu, Haʻano, Pokotala, Haʻapai, Savaiʻi, Samoa, Taniela Taemafua. A cash prize of 2,000 towards the most outstanding students in science from Tonga College, a prize which this is the third times to be awarded to a student of Tonga College, is donated by His Majesty King Tupou VI. All the way to Kolofoʻou, Niuafoʻou, Anga Haʻaʻeua, Haʻafā, ʻUtulau, Haʻalalo, Maʻufanga, Tongatapu, ʻEueiki, Sir Antonio Tiasisi Lauaki. Another cash prize of 2,000 towards the most outstanding student in English. A prize which this is the first time to be awarded to the student of Tonga College, donated by His Majesty King Tupou VI. And all the way to Kolofoʻou, Niuafoʻou, Anga Haʻaʻeua, Haʻafā, ʻUtulau, Haʻalalo, Maʻufanga, Tongatapu, ʻEueiki, Sir Antonio Tiasisi Lauaki. A cash prize of 2,000 towards the most outstanding student in mathematics from Tonga College. The prize which is the first time to be awarded to a student of Tonga College, and it was donated by His Majesty King Tupou VI, all the way to Tungua, Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu, Teauʻimoʻunga Taufateau. The three top awards for Tonga College Prize Giving Ceremony for 2024, the best all-round students. A cash prize of 500. Foaki ia ʻe he toʻu ako Tuʻanaki ki he Mana Moʻui 2007 ki he 2013. And also a trophy donated by Tonga College Parent Teachers Association, all the way to Kolomotuʻa, Mailetaha, Kolofoʻou, Tongatapu, Mafitoki Mana Moʻui 2024, ʻEnesi Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga. ʻEnesi Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga. The Block Scheme accessit to Tonga College for 2024. 1,000 cash prize donated by Bill Farming. A trophy donated by ex-student Daniela Vaitohi, a class of 1968, and Vaitohi Enterprises. And also a trophy donated by Tonga College Parent Teachers Association, all the way to Lotopoha, ʻUtulongoaʻa, Sialehavala, Kolonga, Savaiʻi, Samoa, Nukunuku, Viliami, Fonolahi, Finefeuiaki. Ko e ua ki he kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga ki he 2024, ʻoku maʻu ia ki Lotopoha, ʻUtulongoaʻa, Sialehavala, Kolonga, Savaiʻi, Samoa, Nukunuku, ʻe Viliami Fonolahi Finefeuiaki. The Dux of Tonga College for 2024 is awarded with a prize 1,000 paʻanga. Ko e fakamanatu ia, foaki meia Simote Mesuilame Vea mo e fāmili Vea Loloko mei Haʻatoʻu Haʻapai, ko e fakamanatu ʻo e ʻuluaki kapiteni ʻi he taʻu 1883 mo e 84, ko ʻEpalahame Vea, mei he ʻapi ko Talameafoʻou, Fanganonu, Pangai, Haʻapai. Ko e cash prize paʻanga 1,000. Ko e pale foaki ʻe Professor Malakai Koloamatangi. Ko e fakamanatu ʻo Malakai Koloamatangi Senior, naʻe Dux he Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1915. Cash paʻanga 1,000, donated by the Kau Laione Taʻiloa. Voucher paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he pule mo e kau ngāue Friendly Island Bookshop. A cash 1,000. Ko e pale foaki ʻe he Dux ʻo e 2020, ʻAmanaki Taulahi, fakataha mo e kolisi tutuku ko Liufala Kaituʻu. And a trophy donated by Daniela Vaitohi and Vaitohi Enterprises, and another trophy donated by Tonga College Parent Teachers Association. All the way to Tungua Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu, Teau ʻi Moʻunga, Taufateau. Ko e kapiteni ki he Kolisi Tonga ki he taʻu fakaako 2024. Kuo ikuna ia ʻi Tungua Haʻapai ʻo Haʻateiho Tongatapu, ʻe Teau ʻi Moʻunga, Taufateau. Teau ʻi Moʻunga, Taufateau. Kole atu, fānau ako lolotonga, tau toe foaki ha pasipasi makehe maʻa e tuʻukimuʻa ako, 2024. Fakamālō atu, Tama Pilinisi Tungi. Ko ia ko e kakato ia hono foaki ʻo e ngaahi pale fakalāngilangi maʻa e fānau ako ʻo e kolisi ki he taʻu 2024. Mālō hoʻo fakatōkilalo kae fakakakato ʻa e ngaahi pale ko ia. ʻI he taimi ni, te u fakaafeʻi ʻa e tuʻukimuʻa ʻo e ako ki he taʻu 2024, Teauʻimoʻunga Taufateau, ke ne lava mai ʻo fakahoko ʻa ʻene lea fakaʻosi ʻi he kolisi. Kātaki ka tau talitali ʻa e tuʻukimuʻa ʻo e ako ki he taʻu 2024, Teauʻimoʻunga Taufateau. Tapu ki he Taʻehāmai, ko e Mafi ʻo e ngaahi Mafi, mo e Helo he Fakahoko ʻAmanaki. Tapu ki he Hau Toka ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Fakaʻofa Langilangi ʻoku meʻa, Pilinisi Tungi, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ko e Kolisi Tonga. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, Honourable Huʻakavameiliku. Tulou atu mo e kelekele ʻo Haʻa Falefisi. Mafitō Mana Moʻui, ʻoku ou kole ke u unga atu hē, kae hunuki atu ē ʻeku ʻokaʻoka. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi he tokonaki ʻaho lelei ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu, pea tau kau ai he ʻaho ko ē. ʻAho ni, kuo langi maʻa pea langi tafitonga e funga mana moʻui. Talu pē mei he 2018, ʻeku hū mai he matapā ʻo e poto mo e ʻilo, naʻe hangē kuo manaki ʻa e ʻaho ni. Naʻe kite fakafonua moʻunga mai kiate au, kae fehuʻi ʻe hoku loto, ʻafē nai te u aʻu, ʻafē nai te u aʻu. Ko e ʻaho ni, fakafetaʻi, he ʻoku hulu atu ʻene tufa ʻi hoku ngataʻanga. Sio ki he hala fononga, lahi hono ngaahi pole, hangē ka siva ai ʻeku ʻamanaki, ka naʻe lahi ange pē ʻeku manatu ki ʻapi. He ko e maʻuʻanga moʻui ʻo e fāmili, ko e ʻalu pē ki tahi, mo e lālanga pē ʻa e fineʻeiki. Pea mahino kiate au, ko e laione moʻoni, ʻoku fiekaia, ʻoku mokosia, ʻoku feinga ke tekeʻi hono fili, ʻoku kumi ki he lelei, pea fokotuʻu ai e siate folau ʻeku kiʻi vaka. Ko e ʻaho ni, kuo tokaʻone, pea ʻoku siʻi e lea ni ia ke fai atu ʻaki ha fakamālō ki he ʻEiki Minisitā mo e Potungāue, ki he Talēkita ʻo e Kolisi Tonga, kau tokoni, ongo tiuta lahi, mo e kau faiako hono kotoa. Kia Mafitō Mana Moʻui mo hoku fanga tokoua kotoa. Ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo hono kau mēmipa. Sea ʻo e PTA mo hono kau mēmipa. Ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga. Heʻikai ngalo foki heni siʻoku ongo mātuʻa mo e fāmili hono kotoa. Kae pehē ki he kāinga kotoa pē ʻo e Taina mo e Paea. Mālō kuo tau fonua e folau. Mālō e ʻofa, pea mālō e ngāue. Mafitō Mana Moʻui, mo e fanga tokoua te mou hoko atu hono lelakiʻi e fuka. Kātaki, ka ke ngāue ʻaonga ʻaki e taimi. Afe mei he kovi, ka tau hoko ko ha kau laione ʻe mate maʻa Tonga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mafitō Mana Moʻui, ʻamanaki ē ke ta māvae. Moʻoni e lea ʻa e toʻa kia Tāufaʻāhau. Mana moʻui, ʻoku ou tukuhau kiate koe, ko hoʻo tamaioʻeiki au. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo talamonū atu ki ha taʻu foʻou monūʻia. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō atu ki he Dux, pe ko e tuʻukimuʻa ʻo e Kolisi Tonga ki he taʻu 2024. ʻI he lea māfana kuo fakahoko ʻi he houa ni pea mo e talamonū atu ki he hala fononga te ke hoko atu ki ai ʻi he ngaahi taʻu ka hoko mai. ʻI he taimi ni ʻe fakahoko atu ai e fakaʻaliʻali fakaʻosi ʻo e ʻaho, ʻa ia ko e hiva eni ʻe fakahoko atu ia ʻe he Kolisi Lolotonga, ko e hingoa ʻo e hiva, Taumavava. Ko e lea ʻo e hiva ko eni naʻe faʻu ia ʻe Sāʻiongi, pea ko e fasi, naʻe fakafasi ia ʻe Malekamu Manu. Fakamālō atu kia Vainikolo Lavaki, pea mo e fānau ako ʻa e Kolisi Lolotonga, ʻi hono fakahoko mai ʻo e hiva ko ia Taumavava. ʻOku ou fie puke ʻa e faingamālie ko eni ke u fakaafeʻi heni ʻa e tamasiʻi fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama ko Tungī, ke ke angalelei pē muʻa, kae tō ha koloa, ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kakato ʻa hoʻo kātoanga ʻi he ʻaho ni, he koeʻuhi ko e fānau nau fie fanongo atu ki he feituʻu na. Mālō. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio he kātoanga ni. Tapu pea mo Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu mo e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio Lord Nuku mo Houʻeiki. Tapu atu mo e ʻEiki Palēmia, pea ko e Minisitā ʻo e Ako, Huʻakavameiliku. Tapu atu Mafitoki Manamoʻui, Ngutau ʻa Tungī, pehē foki e Fale Matāpule. Tapu atu mo e tangataʻeiki faifekau, haʻa takilotu. Mafitoki Manamoʻui, ʻaofaki e fakatapu ni, kau hūfanga atu he fakatapu kuo kamata ʻaki e kātoanga ni, kae ʻatā ke u fakakakato ʻa e fatongia kuo tō moʻoku he ʻaho mahuʻinga ni. Ko e ʻaho eni naʻe ngaohi ʻe he ʻEiki ke tau fiefia mo nekeneka ai. Kuo tau fakamoʻoni ʻa e malingi ʻa e fangu mei ʻitāniti ʻo tafe touliki ʻa hono fakakelesi, pea ʻoku lau monū mo lau tāpuaki ai ʻa e funga manamoʻui he tōmui ʻa e taʻu fakaako ko eni. ʻOku ou fiefia lahi ʻi hoʻomou loto lelei ke tau kau fakataha he kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni. Ko e ʻaho ni, kuo ʻākilotoa kitautolu ʻe he ngaahi ʻakau kakala, pea mo e kinokinofie ʻa hono ngaahi matala, pea kuo te talaʻatanoa ʻi he malumalu ʻo e ʻōhai kula mo e hauhau fano ʻa hono ʻātakai. Ko e ʻaho eni ʻo e tauʻaki tangata, he kuo utu ai hotau taʻu ne fakaheka he kamataʻanga ʻo e taʻu. Kuo fakatē he ʻaho ni ʻa e kau matematika ʻo takimuʻa ai ʻa e Dux ʻo e akoʻanga. Ko e ʻaho eni ʻoku mahino ai ʻa e ola ʻo ʻete teuteu ne fakahoko, ʻete fiekaia, mokosia, ʻete talangofua mo fakaongosia mo e ngāue ʻosikivelenga. ʻOku mole kotoa heni ʻa e pole naʻa te fekuki mo ia ʻi he ola. Lelei ʻo e feinga. Toki moʻoni e lau, ka lelei pē ʻete tenga, ʻe lelei pē ʻene fua. Pea ka kovi pē ngāue, te te kai pē ʻa nunuʻa. Ko e ola eni ʻetau fakaongosia he taʻu ni. Pea ʻikai toe foki mai e taimi. Fiemaʻu ke tau fakamahuʻingaʻi e kihiʻi taimi kotoa pē ʻoku tau maʻu. Tau ako kotoa pē he tōnounou, ka tau toe feinga ange mo fakaʻaongaʻi lelei hotau taimi he taʻu ka hoko mai. ʻOku mahuʻinga leva e kalousefai pea feulaulauʻi e ngaahi fiemaʻu kehe, kae fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻo loki ako, kae maʻu ha ola ʻoku lelei. Ko e akonakiʻi ko ē ʻa Motekiai kia Kuini ʻEseta, ʻoku ui ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Koeʻuhi ko ha ʻaho pē eni. Manatuʻi eni, ko e tamasiʻi eni kuo teuʻi mei he funga mana moʻui, ʻoku uho ʻaki ʻa e ʻofa ʻene moʻui, pea noʻo ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa mo e mateaki. Mafitoki Mana Moʻui, kuo kavekave au ʻo ikuna e fatongia naʻa ke fū ki ai. Mālō ho loto tō, kae fakaikuna e fatongia. Kimoutolu ʻoku ʻosi e taʻu ni, mālō e kātaki. ʻOua ʻe ngata he feinga, ʻoku lahi pē ngaahi matapā ke hoko atu ki ai. Kuo tali lelei kimoutolu ki he kolisi tutuku he hili ʻetau kātoanga. Ki he kau ikuna ʻo e taʻu ni, mālō lahi e ngāue lelei, pea kuo fiefia ai ʻa e kau tauhi fānau. Kimoutolu naʻe ʻikai aʻu lelei e feinga, teuteu lahi ki he taʻu foʻou, ke fakaʻaongaʻi lelei hotau taimi, ke fiefia ai e kau ngāue, kau tauhi, mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa ʻo e kolisi, Potungāue Ako, Puleako, mo e kau faiako, kau kolisi tutuku, kau tauhi fānau, mālō e tuʻu tafaʻaki e ngaahi fatongia ʻo e kolisi, ʻo tau aʻu mai ai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu. Fakamonūʻia atu e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei he kahaʻu, tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo e taʻu foʻou, mou tāpuekina. Mālō. Fakafetaʻi e maʻu koloa, pea fakafetaʻi kuo tau ikuna e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga ki he taʻu 2124. Kole atu ki he fānau ako mo e kau ngāue kotoa ʻa e Kolisi Tonga ki he taʻu 2124, tau fakahaaʻi ʻaki ʻetau houngaʻia he koloa kuo tō pē mei he tama he ʻaho ni, ʻaki ʻetau pasipasi leʻo lahi. Mālō, pea mālō e maʻu koloa lelei mei he feituʻu na, ʻe tokoni ia ki he hala fononga mafutoki mana moʻui ʻo e fānau ʻa e Kolisi Tonga pea pehē ki hono kau ngāue ʻi he hili ʻo ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Ko e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻi he Pule Ngāue Leʻoleʻo ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ʻe Kalafitoni Lātū. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Matafi e Tonga he langi e fonua, tulou mo e helo, naite hifo fua. Kae ʻatā e fakafiefia he kātoanga kuo tau ikuna, he ko e ʻIkale ʻo Kanokupolu ʻoku kei siu he taua. Tapu ki he ʻAmilali ʻo Haʻatakalaua, ka ko e fakaʻafa langilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga. Tama ko Pilinisi Tungī. Tapu atu ngungu tau ʻa Tungī, mafutoki mana moʻui. Kātoa ki Lopaungamea, e kau tauhi fonua. Tapu atu ki he fue tupuʻa e lotu ʻoku ne fakafehauaki ʻa e lotu pea mo e ako he ʻaho ko eni. Pea pehē ki Haʻa Lotu. Kole atu ngungu tau ʻa Tungī, ke ta vakataha pē he fakatapu e kātoanga ni, kae fai ha fiefia. Tuku muʻa ke fakahamahamā atu e fatongia fakamālō he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ka ko e Palēmia ʻo Tonga, Pule Ngāue, pea mo e Potungāue Ako. Pea telia naʻa pakiʻi ha loutelie, pea mole ai hoʻomou fakatuʻamelie. Tau fiefia, he ko e ʻaho eni ʻo Sihova. Naʻa ne ngāue ke tau haka ai he langi kuo tau. ʻOku kei toka pē monū ia he fale ʻo e tangane. Pea ʻoku kei tūholoaki pē ʻene manumanu melie. Pea ʻoku kei ʻulifohe poto pē ʻa e lopa ʻaione. Pea ʻoku kei tuʻuloa mo tolonga ʻa siʻene pule. Fakalangilangi, he ʻikai ʻosiki he fakahohaʻa ko eni ʻa e fiefia ʻoku toka ʻi he loto ʻo e tangata Kolisi Tonga kotoa pē. Kau tauhi fānau, puleako, pea mo ʻene kau ngāue he funga mana moʻui. ʻA e fiefia ʻoku toka ʻi he ʻEiki Palēmia, ka ko e Minisitā Ako, ʻa e Potungāue Ako. ʻOku laumālie lelei, ka ke meʻa mai ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻaho ʻoku lau ki ai e tohi Palōveape, ko e fiefiaʻanga ʻo siʻi ngaahi faʻē, seuke, ʻa e ngaahi tamai, ko e hifoʻanga ia e ngaahi tāpuaki ki he fānau ʻa e Kolisi Tonga kotoa pē. Ko e ʻaho ni ʻoku mau pata he lā kuo tuʻu hoʻo meʻa mai ke fakalangilangiʻi e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga. Ngungu tau ʻa Tungī, ko e fiefia e ʻaho ko eni, he ʻikai te u hiki mei ai he houa ko eni. Ko hotau ʻaho ʻoku tuʻu fakafaleloa. Pea mahino tuʻu fakataha ʻa e kaniva pea mo e toloa. Pea ngalingali ki he motuʻa ni, kuo toe hifoaki ʻa e tāpuaki he funga mana moʻui. ʻIo, ko e kau toʻa naʻa nau fokotuʻu ʻa e ngaahi huli tālā ʻi he ʻapi ni. ʻA e huli koula he hisitōlia. Pea ko e ʻaho ni, kuo toe fakalanga mai. Pea kuo ʻafaʻafa, pea kuo fuʻu lahi. Pea kuo aka he ʻofa mateaki. Ko hono sino, ko e moʻui liʻaki. Fakamolemole atu. Ka ʻoku ʻikai te mau ngāue ʻaonga ʻaki homau taimi lolotonga ʻi he ʻapi ni. Ka ʻoku mau tukupā atu ʻa kimautolu teu ke ʻosi he taʻu ko eni, ke mau kau atu, ngūngū tauʻatungi ki hoʻo tākanga Kolisi Tutuku he kahaʻu. Haʻapai Veu, tala ki Vavaʻu. Ongo Niua, Funga Fonua, kau ai ʻa Tongatapu. Taʻofi e laʻā, pea tauhi e malu, ʻo tau haka ʻi he langi kuo tau. Ko e ʻaho ia ko eni. Fakamālō atu ki he faifekau hoʻo ʻomai ʻa e lotu lelei ʻo e ʻaho, pe ko ʻetau ikuna e kātoanga ni. He ko e kamata mo e ʻEiki, te tau ʻilo ai ʻa e lelei. Fakafetaʻi kia Sātai. He ʻikai tuku e fakamālō ki siʻi kau tauhi fānau ʻi hoʻomou tongia e fatongia kotoa pē lolotonga e taʻu, pea mo e tokoni mai ki he Potungāue ke fakakakato e ngaahi vīsone ʻa e ʻapiako. Mālō e ngāue lahi. Sea e kautaha e kau faiako, Sea e Kolisi Tutuku, mo hono kau Kolisi Tutuku. ʻOku mou kāfataha, ka ne puʻaki mai ʻa e matalaʻi kaute, pea mo e ʻōhai kula, kuo tau teunga ai ʻi ai he ʻaho ko eni. Mālō e ngāue, mālō e langa fonua. Kuo tau māfutaʻa ʻa e ifi ʻa e ako, ʻene fai teunga. ʻA e nāunau fakamālohisino, ʻa e kau sipoti, ʻa e kau ʻakapulu, ʻa e kau tekinikale, kae tumutumu e ngāue fakalokiako. Fakamālō atu ki he kau Kolisi Tutuku, Taulanga Mataʻitofe, ke foaki homou ivi, kae fiefia ʻetau fānau sivi he ʻaho ko eni. ʻOua naʻa mou pahi he fakatangi ʻa e fanga kiʻi ʻuhi kiʻi laione kiate kimoutolu. Fakamālō atu Mafu Tokimana Moʻui, pea mo e kau matāpule, he tokoni lahi ki hono ngāueʻi ʻetau moto, ko e Mate Maʻa Tonga. Fakamālō atu ki he kapiteni ʻo e akoʻanga. ʻI hoʻo manatu ki ʻapi, ʻi hoʻo fakateunga hoʻo ongo mātuʻa, kae fakasino mai ai ʻa e mateaki hoʻo puleako, mo hoʻo kau faiako. ʻOku ke ikuna ai e tumutumu e ʻapiako ni, pea he ʻikai toe toʻo ia meiate koe, ʻo taʻengata. Sio ki muʻa, pea ke vakai ki he mui, ki muʻa, pea ke laka fitangata. Fakamālō atu ki he kau kapiteni kotoa pē ngaahi kalasi, ngaahi lēvolo. ʻI ako, kae langilangiʻia ai hotau ʻaho he ʻaho ko eni. Mālō e ako, pea mālō siʻi fakafiefiaʻi homou ngaahi faʻē mo homou ngaahi tamai. Fakamālō atu ki he ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo e kolisi, Awesome Blue, mo e kau kolisi tutuku e Kolisi ko Tupou. ʻIsa, naʻa ngalo ha taha, pea ʻitingia e motuʻa ni. Ka ko homou ngaahi tokoni, mo homou ngaahi foaki, lava ai e ngaahi pale ʻo e kātoanga ko eni. Puleako mo e kau ngāue, kātoa tuʻu ki ʻolunga, kuo lava e ngāue taʻu ko eni. Mālō kuo tau ikuna ʻa Lokiako. Ka ko e ngafa ena ʻoku kei fakaholo mai ʻo hangē ha kalavana. Pea ʻoku lahi ai hotau ivi, ka tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e koloa eni naʻe tonumia he ʻapi ni, ka kuo mou fakahake he ʻaho ni, ke hoko atu ʻa e mateaki, ʻa e pou maama, ʻa e Mate Maʻa Tonga, ʻo lauikuonga. Fakafetaʻi fakafakalāngilangi, ko e kāinga kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga, ka ʻi ai ha tōnounou he ʻaho ko eni, fakamolemole atu, ko e vaivai ʻa e motuʻa ko eni. Ka ʻoku ʻoatu e talamonū ʻi ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻI he mōmeniti ko eni, ʻoku moʻoni ai e lau ʻa e punake ʻa e Kolisi Tonga. Tau mavava he kuo tau e langi, he siate naʻe tau lua tongiaki. He lau matakali mo e telekaki, lāvutu ai e fonua ni. Pea ʻilo he mou ʻatamai ko e kalauni eni ʻo Tupou ʻUluaki. Ko hotau ʻapi, ko e ʻapi ia ʻo Moheofo. Leveleva e malanga kae tau. Mālō. Ko e himi fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga ʻi he houa ni, ko e himi 95, ʻE sipela atu ia ʻe he tuʻukimuʻa ʻo e ako ki he taʻu 2024, Teau ʻi Moʻunga Taufateau, pea ka hili ia, ʻe fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pulonga Tongaʻiki, ke ne fakaʻosi ʻetau kātoanga ki he ʻaho ni. Mālō. The final hymn for this very special occasion is hymn number 95 of the Tonga College hymn book, To God Be the Glory. Please, may all rise. To God be the glory, great things he has done. So loved he the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Great things he has taught us, great things he has done, and great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our rapture, when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe pea mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe, Tama Pilinisi Tungi, pea mo ʻene melino. Ke toka ai pē ʻi he feituʻu na mo e fakalāngilangi kuo fai, kae ʻumaʻā e tuʻukimuʻa ʻo e teu tangata kuo fai. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, toka hoʻo ʻaloʻofa he funga mana moʻui, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kolisi Tonga, tau fakavaʻe tolu ki he fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki Tonga ʻo e 2024. Hip hip! Hip hip!